Ntangu tukwamane. Ngeta. Biri biri makanda mbio. Biri biri makanda mbio. Mafra yi. Mafra yi. Mu ba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Bana bafwa. Bana basala. Mika mia mbwa. Tulumuna kimosi, milambamana kimosi. Nsunga mwana nkombo. Kinguku. Lukayi ludiangula nkombo. Ludia mwana nkombo. Wamona bantu. Anisa nzo. Bukaka. Nsongo. Bole. Bantu. Ah. Baba bole yula nene. E ka nzena malanda ma ndebe ka mwe Kwimba, mwana Ndamba. Ntekololo kwa bisi Kawonga, bisi Mbembe. Mu nzila Kongo mu tuna. Na butuka mu tata Ndebe ka Manga nzima bano mawamba. Ah, e ka matondo mingi. Mbuta muntu tele ti ka nsuka wa bu ni mbindio wa bela ka, tata ka ngano ngolo bendela ni bendela la tabi, ndina dukse meme nani, nita ku nkirita ku ntima. Tata ntwari silula. Nta timbevo tiandi, wizi songa mana ma musiri mpasi ku mutima ngati si. Yu wasi mpela tula boko yandi. Ambo ka beto, tuwiri mio, nge tutalamane, bo tuta sa. Batata na bamama, mulemvo wa wingi, taseno ngolo. Mikunga mpe mi tulongela. Mfumu Matsoua, mvumbukulu, nkulukulu, ya kasarila. Peleko ya basarila. Ka ntomono, ka basarila tiyo. Mvumbukulu. Tuvumbukiri ku tolo ko tubele. Tuzebi ti beto kuma twatuka, lusansu lweto lwa neto, nsambu lweto lwa neto, misamu mieto mia neto. Tuvumbukiri kwa. Twakulukiri kwe takuluka mpe. Bungu ndombi mbo kakwenda ku Mputu, mbo kakwenda nsi ni nsi, mbo katisumba mpepe, mbo kasa bianka makulu, nde na ndombi bakwelana, takuluka kwa. Ka ti seri ne nsi ni ntomono, ka tatomene tio. Bungu mio minete mia nsoni mitama wa ya muyirika ka butama bâ ko. Wubanza wusukiri. Ka tatomene tio. Ntomono ni bu yikwiza, ni bu tubela ti. Muna muntu katoma. Ni ka weyi mia mitama. Mu nzila nta kwe ndeke, nta kwe banzi diambu dimosi. Toko muni Mputu tokolo kwizilaka. Socialisme bantu bazonzela ko na wa. Andi bu yiri zolo tata socialisme bantu. Mu lumputu batêle bu ti l'unité dans la diversité. Beto wa mbongi, bu tuwiri mbongi babele ku makata, binsamu tubele kwe wa mbongi. Bibele, bibele, babele kwe beke bantu. Wo mu nkinkili wawu, ka mbongi mosi kwa bakwe mokena. Nzo zene baza 15, ka mbongi mosi kwa basila, mbongi ya kati, bakwizi ya tula. Ntangu ya nkokela, muna muntu muntu kakwiza, tata bizi zakala mu mbongi. Bamama kuna mpe ni mfundu bakwe tanga yaka niki nambe mwatu nsile ko. Bakwe lambi kuna. Tata wele tenda malavu, mbo kanata musambu. Yandi, wele kubulaka mbizi peleko, wele tamba bilembo bakiriki. Mbizi mamba keni ku mama, mama, lembo. Bu kalamba, a mbongi ya kwizi tula. Tala ku nkonda kabele peleko, ku mbingu kabele ke, basiri baka mbizi, baheni, kwa mama balembi bizi tula mbongi. Wo we vuzaka nguba, neti nsungu wo mpe kwizi tula. Wo we tiaka masangu mpe, neti balembi bizi tula. Wo zebeleke malombo kasiri sabuna peleko, kansi neti bintu kasiri baka kuna nsitu, kabuwa kasiri tiaka, neti mpe ha mbongi. Muna muntu bwizi na mbongi. Bamana mokasano, bamana dia wo. Sa ntangu bu yifwana, ame mfwatike nkotele, ame nkotele, ame nkotele. Muna muntu keri muna nzo andi. Mbongi, muna muntu tanata, tima tina ti kabakiri. Wo lembolo baka mpe, wiziri kwa mbongi. Socialisme bantu ni bo yita kaka mpe. Muntu na muntu baka kata baka, kabiziri ku kintwari. Ka communisme. Mu mosi kwa baka biabiansoni, beno nsoni belo kaniakina. Ku beto bo ka tulenda ko. Beto timbangi tia nkutakani ya milembo yisikaka, ha? Ngoma. Muna mulembo, mulembo sala kata sala. Ka tuna baba yirikila. Ninga bakampe communisme, ni wakasa bawu nsoni basala kampata bi wuma masuka mikwe sikamaka, mu kunu bayirikila babansoni. Ka beto mu tomo lenda. Muna muntu muntu kanata tima. Kanata tima mu kati dia kanda. Kanata tima mu kati dia dibundu. Kanata tima mu kati dia ziku. Kanata tima mu kati dia timvuka. Moko mwamonso muntu ko vukani. Bena mene mu nata tima. Tima tinata ni ti, ni tio tilendele mu baka. Bakaka mu dibundu. Bakaka mu bimvuka. Bakaka mu kanda. Ti banataka ni mayela. Musamu yi, bobo ni yandi baka mvutu ya musamu. Ni yandi songa mayela ma bayirikila musamu. Tia kubaka banzonzi. Yandi nzonzi ya kanda. Bakaka, mipata kanata mu kanda. Bungu bu kasalaka, bwa bwingi kabakaka, nkari bu kataka peliko, sala dinga bakaka, mpata mita tomana mu kanda, bu kananguna, yeni. A camion ta tomana samu toko, weni camion. A saki za maloso, za mafufu, kana mayaka tina tina, kayabu kani bule bo, badia kuna bantu musamu bwingi. Yandi ni tio kaneti, ni tio kanata. Bakaka timvuka bu banata tolo. Contribution mpe yena, bungu baluvuka na bantu nge tolo neti, nimba ta nimba, ebe, nge mpe neti. Ka buna ko, bungu muntu na muntu fweti nata tima. Buna batata na bamama, talubukeno, talwengeno. Nkombo ka ya beto ako. Ni malanda bantu tiari nta bamona. Nguria tiari nta bamona bantu. Ka bena na nkombo, ka bena na foto. Binsamu ni lutêla, fioti ni kwe bonga bu nenga tala tuma bakula. Tamana bonga, ni tuwiri haha batutêle, Mfumu Matsoua. Mbo ka beno, dila ka lukwe dila. Muntu kamana sala ngolo mu lusambulu, nsamu nandi kata waya, kayirika. Nsamu nandi ka mita bâ ko, wuka ngolo mu lusambulu. Nkwa musunza nandi wuka ngolo mu lusambulu. Nga tala sambila miamiansoni, oye, oye. Lusambulu zimbakane. E tio sambila basambilaka. Beto na beno boto. Kani lusambulu ka luna ko ti, nze na musamu. Nge kutubaka ku temo ko, bu kwe dinga wunata temo. Eka ba lumbu ti batika muntu matemo mbazi neti. Ami lusa kwa ti mbazi neti nge ni wa ntete peleko wa mizole. Ka temo tatamana ti, tatamana tabiri tuba kwe tubiki. Ni bu dia wa ntete, ni bu dia wa ma nsukina. Ni tuba ka kwe tubiki, teka na ka tiwila. Kâ nge kuzolo ka kutuba mbala mosi, wadia. Wuka mwivi. Buna mu mpeve mpe ni diari mosi. Kutoka ku sa bunsungu mu kimpeve ko. Kâ wena ku mpeve kayirika misamu mia nge. Ka bu tayakula ko batata na bamama. Toko tatamana. Bâ na compte épargne yaku. Ntangu yina bifwana mbo kwe tira kuna. Tala carte monétique kwe tula ni baka kwe baka. Ni timinu tiaku ti kwe tulaka wuna. Compte épargne yaku. Lusambulu lwaku lwa ntangu zazansoni, ko kwe banzileke mu bubote, ko kwe zonzeleke mu bubote, ko kwe yirikileke misamu mu bubote, ko kwe tinike masumu. Mvita ngolo yena, muntu wa verela kena ko ko. Ntoto wa masumu. Kâ beto ni bisambi. Kâ ku lusambulu, nsamu ya mbote tukwe lungasanaka. Kâ tutêle ti ntoto wa masumu muntu wa verela kena ko. Tata watusala wa verela. Kâ beto ka tuna ba verela. Mu bwena bo. Ka bu tayakula ko vera kana. Me bu nzonzi wabele nani na mbazi mu. Mbazi yeto kukwiza weta ti. Ntondele wuma kena ti sise tiani ko. Tia nkundi ani mpe ka tina wo ko. Kani luswekela nani wiri? Michel. Wo lutâka Saint Michel. Nando yiza. Tondele ka muna tidiri. Kamba kaka muna kwende kamba tikulu kana tidiri tiani bapakiri kiri muna. Tidiri tiani mpe ka tia meno ako mpe bio tulaka ku muna timuna. Saint Michel wakariri kwandi kalutula kandi foto zozo ndele ka diatila ndombi wakariri tele bakatula bio bio bayituri mu nzo zawu wakariri kwandi. Beno bila mana papirika mu nzo eno, mu nzo zeno, yandi wakariri kwandi. Katuleno bio. Nsungula mboka zozo basambila vula vula kwa bangunza, mu lungu muntu mona, temple zeko ziya. Watele katuleno bima bieno, beno ti lukwe turi mu nzo zani. Vutulu tebu, mo yandi wulubingulanga. Wo ni yandi beno wazizonza. Landa bunzonzi. Yandi wulubingulaka. Princesse Anne. Yandi ni nti lumbingulilaka. Princesse Anne yandi luzebi katele. Ni Marie. Nti lumbingulilaka. Eka tala mpasi lukwe mona beno beno. Kuma tata lo watele wa. Bisi ndemvo ni bisi mamba. Bisi mamba ku babaka. Mu mamba. Mu mamba ti memo. Matari. Matari. Ku bakwe swamineke. Matari. Matari. Na bifulu batulaka. Allez, biziri ku ntoto mpe nsa kuma lubatuliri ku matari. Matari. Bisi na bifulu. O la grotte. Lutomo lubayirikila mbuka zawu. Ka luta zaba ko. Ni luta yirika ka luta mia bakula ko. Bata ku luzunga se kwa ntongwa za mpamba mpamba kwa bo, bo luta lufwatikisaka, kani tima mpe ka luta ma tia baka ko, bako na kiese ki, lungiri lungolo lubayirikaka. Bia bene bene batimukini bizingu menga moka mpe maketi kututumuka, lusiri diata, o neuf grotte ni lande. Ngolo zo ka nata za ka nempe kuzebi ako. Tuta kwe landila neuf grotte. Yandi têle ti, meno ya mabina. Tetu meno, ni kuba kuntambika. Ni bwe kata tâ, meno kuba kuntambika. Ka nisweka ko. Meno na yandi bubu tuta zonza mina ta kwe nwana. Nguria mpaka tuta nwana. Tia nta kulu tala tiari ta tima. Kala sambila tio ko ndemvo, ntumula lutêla, mu ntoto tio nkaka weno. Kala sambila tio. Tata ni mosi tete, mantema Satana, leka nivula nzolo nata nkumbu yo, kuka masila ndemvo. Mantema andi mena têle ti, ambe, bimvwama bia mebe. Mipata mia meme, l'argent mbele ya mene, wanze bia nge. Kani, l'argent ka beto baba ntini. Nge mipata kwa vwizi. Mipata miandi mia yandi. Ni yandi wahana bantu bo mayela basala mipata. Beno lukunakani. Wo tata wa Mpungu, tata wa Mpungu kasala ni mwene ko. Matière kwa kasala. Mwene, bantu basala, ni yandi wahana mayela. Yilu tako mwene bombe, zi bia bansoni, ni yandi wahana kama mayela. Na yandi. Beto na beno nzila ta kumukanga. Ntia futu ta kukangila nzila. Bu kangi ntia futu, ntia mpila yirikila mavanga momo. Kambe ba beni bakumisaka. Bantu baku ti babika mu kumisaka meno. Ti babika bima biandi. Bungu tala biaku bakwe tantamana. Meno na bawu. Tumono kungwila, ka zena nsaku yena théâtre nga ti karasika yena. Bungu lusambilaka, o wate lusambilaka, lubakaka luze basambilaka. Mpasi kwa kumona, ntia façon muntu sambilaka, mvuka, mvuka, mpasi kwa kwe mona. Mais mpasi zi ni monaka, bungu mbi ni nwanisaka. Samu nono mwinaka mpasi. Ke kuna miona mitatu. Wowo mu mbi, ka mona dikiri, yokele ka kunzokesaka. Makundingi mpaka. Mpe nwana ka tukwe nwana. Muntu wa mbote, samu ya mbote kwa kafweti bwabanaka, ha? Nani? Wuta yirika bubote, bubi ka buta kukala, toko kutiyula. Ngana ni yandi wuta yirika bubote we wa mubi, ta lembo yangalala, ta kunkabakasa, wo ti me nta lembo tomo nungisa buna bu delakane. Toko tidia biyuvu, ni biba bimbevo. Bo bituli, diari, moyo ta kuyoka, toko tiyula. Ntia bidia, ndiri. Ngati bidia bita kunzokesa moyo. Ngati mamba manunike, amibe mabeleke, ngati microbe, ngati kabu, toko kutiyula. Beto na beno mbazi yingi tuta sila ngolo. Takaleno mu kati, mpeve na tomo kutuzabikisa, mu tieleka bwa beno. Nsungula ku bangunza, ka twasambila eto ko. Bangunza ka basambila eto ko. Lemvo ni batata na mama mono kungwila. Bungu Amicale kena ko tukwenda kwa kutediri mvumbi. Wa butire kwa kondo kanda ko taka ko Amicale, na kunzile. Ni bo kwa, babansoni mpe dila kwa badila. Ka bunsungu, ni bo bata kutu dingila mu ntangu ya wuyi. Tebe na bunsungu. Bantete tubelaka ni beto. Woti bantete tufwaka ni beto. Woti babansukina ni beto tuba. Mbandu ka mbandu, mu kuka mikwebi. Ka beto, taselo bunsungu, ngati nkumbu zeto zabakana. Babongela zo tifwanikisa na, batila zo mpe bi mbangi, ku bo bakuzizi, bonso takwe kembese bo bakaka. Tala tiena ko ni samu tatu sana, ku mu Bibila wena, mu Bibila batêle wa. Mwana'andi wa mumosi, tala buta kabuta, tala yirika kayirika. Wukwiza la salu tiandi, bo bata watêle. Mwana wuna mpe wiziri, ani nga tutondele, beto tubweni we. Badingiri bahonde, bahondele bala bangana mpe muna mbandu yina yandi. Bendela mu lupo. Bo batêle wa, ba batêle bangulu kata ko lubangu, kata beto mu bakula. Muntu we kokela mitieno, yo wani kibatisi, ni yandi batizaka bantu. Mwana wo, dimbu mwana kala, mwana bidimbu ebu, mwana wo wuturiri. Yandi kwe batisi mpe mwene bidimbu bina. Ah, kwa butieleka mwana wo wuturiri. Ah, salu tiandi tio ni tiawu ti kabonga salu tiandi. Bongele salu tiandi. Mwana bu kameni mana bonga salu tiawu tio, bu kameni mana botama. Nsa kuma kayi tatamana salu. Bu kameni mana botama, nsa kuma kayi tatamana salu. Ngati ke kabaka mikayi, ke kabaka nti. Tamono kwa mu Bible, bo batêla kwa. Bu kabakiri mbotamanu, baptême. Bamutambikiri ku sese dia nkatu ku désert ngati kasa ti Satana kamutonta. Ni bo batsoneka mo. Tomono me landaka kwa landaka. Beno mayela nlemvweno. Ka tudingila nti lembo mu kulu, mpasi zeto beto beni tuzabiri za mayela, ka tuza dinga kuma kaka, mpasi zeto mu mitima mieto. Botamane ka bamutambikiri ku sese dia nkatu ngati ntantu kamutonta. Bo nani ta muboteka, nani ta mutambika ku sese dia nkatu ngati ntantu kamutonta? Nani wuna? Nzambi. Wuna Nzambi. Yika buna wa mu Bible. Buna bo muntu ta yirika nsamu mia mbotekanga mutambikiri ku mpasi. Na mfumu mu bini yandi. Ka tuta kwe dingila kuma kwa kaka. Taseno grève. Tamunakileno kuna kwa baka. Tadingeno ko, tankoteleno kuna. Me talande. Botamane, amitambuli mpeve ya nlongo. Ka bafutulu mutambika kwa mutontela. Wele bwabana mpe na wuna wukumu tonta. Tumamana meno. Mfukamana mono kukana bibi ankama kulu bidelakane. Wo kani benge kwena nani ki salu. Kuna na meno. Tele ti kwa yikuneka. Biabiansoni bino mo. Wo ka bu tama tambula meno bongele bio. Ntala bu ni nsalu taka fe. O tata, tata. Tata ta zonzela. Tata, nge ka zolo ngani bo kata kufwisi nsatu. Ni bo ta kufwisi mpasi. Wo muntu ka wuyukutila kaka kamone mpako na mambu mpe. Mwa kindombe. Tumamana me biani kugana. Nata tikani. Ya minga ni baba tele wa mu Bibila batsoneka. Muntu wo ko meko kayiziri. Tele me fukamana kumfukamana, mfukamana kamana kugana bia bidelakana. Kati ya tala kwa karasi kako yi. Nguria misamu ta tala ti, bakula ni sambila ka mita tima. Bungu mpasi zulu ta mona. Kumbu tatu toka bwabana nandi muntu. Me nsayi ta kumbaka bangunza bata kunwanisa. Nsayi ta kumbaka bantu bata kumbela. Bari tala bata tala ma. Ngeta. Tala kuna na tima ko. Ka bu kwiza ku nzo aku ntima kubakila. Ka bu kuna mpe kutole ko. Ka bu ba na tima. Bantu bakulanda. Bu lombo tia hana ku muntu wo, lombo lufwanakana. Bela kaku, bela. Wo kwa wena tima bwe kwa, bakwe bele. Lombo na tima ka bambelaka. Nge muntu wayumuka ndunzi. Bamutêle ti lawukiti. Bamunaka mutima. Awu ka wulunga naka mu mutima. Wo kasiri ka. Yandi wayumuka ndunzi, kamutêle ti wo kasukiri ka ndonga ko. Wo kalembi, amo beka lamba bia kwa dia. Bungu ndunzi wayumuka ze nandi. Kudia bio ko. Ka wasungama, wo kalombo lamba bakiri mambu. Muntu wasungama, ni wowo. Batulandaka, basa timbi ye timbi. Buna, ni muzolo tê buti. Samu wena kolo kwa rakangama wo. Bubote na bubi mu nza mu bwe. Tanga tisola. Kwe sarila. Yandi mbazi andi na sala kasala. Muntu muzaba ti nga mura tisambila. Wizi kuteza. Abasikile ntangu nsalala yifwile, abasikile, tala kubona kwaku tata. Abasikile ntangu nsalala, tala kubona kwaku mama. Volungiri, volungiri. Ka kusambila twizi bavutu kunzula volungiri. Bantu tino kuma. Kusambila twizi bavutu kunzula nga volungiri. Ka bu ta sa bakaka mpe tezo bakiri tio. Bakaka mpe tezo lembane tio. Ka kusambila kizi. Ni bo ta zolo têle. Nkuba manu nge beni. Leta lande. Bakula, nata bakuleno. Amicale ya wuyi. Mpasi yena, kaka yena kwa mpasi ko. Bungu Amicale ni kintwari. Ambo ka kintwari ki bu tulendele tio. Mfumu Kimbangu, dibundu bayirikiri kintwari kia ba. Tata Matsoua yirikiri kimvuka, batele nkumbu lumputu, Amicale. Yandi ku kata kayirikiri tio tele nkumbu kintwari. Yandi wele tia yirikila ku Mputu kwa zonza lumputu, tele mu lumputu mpe Amicale. Mu kintwari mu lumputu ni Amicale. Amicale mu lari ni kintwari. Babu ni nzila mosi ko. Mvula mosi ba batikiri salu tiawu. 1921. Babu. Wuna, musamu wa beto wa Amicale. Tata mona babu. Mvula le 17 juillet yita ma kwiza, mvula yita ma landa. Yeka 100 ans. Tuka ti bayirikila Amicale l'année prochaine, 100 ans, le 17 juillet 2026. 100 ans yeka. Kwizi ba Amicale. Ka beto ni bu kwa ta kwe yengolo, kani ntima kata yirikiri tio. Samu monekene, wutimukini bantu. Le génie ka un siècle. Kekete mfumu Matsoua salu tiandi tiwiri. Ka bana banungisa salu tina ni beto na beto. Ka tubonga andi, bonso ba Emmanuel. Bantambikiri ku nsesela nkatu. Ntantu, muyelele. Nungini, hana nungini. Ka wele sukina akulunsi. Tala nguria butieleka. Tata kwe keri yandi bu beri ta mukuma. Wizi kula masumu ma beto. Tumoni we, wizi kula masumu ma beto. Wutufwiriri mu masumu. Ko naka kuriri masumu. Na mukomene akurwa. Talangana bunzonzi nga ta lubuka ta lemvweno. Kuta batika na musambila. Na mutambika ku sese, ni yandi? Yandi ko nani katukurila masumu. Mseto kale kwa mama. Yandi watufwila masumu ni watulonga. Amboko nani ka yetu zonzela, menga mana maka matsamukine ma yandi, kwe nani ka yele mahana ngati beto bantu takuluka masumu. Nani weri? Tiyuvu tie réponse ntakela, mvutu ntakela. Mu masumu meto kafwila bankomena croix. Hein? Bungu tabi beto tafwa. Ngati masumu ma tasa yandi wuna katulemvokela. Ni na wune. Donc, ni tata mukomesa croix. Reka tata muni wote. Tata mukomesa croix. Ni bwabo? Eh? Eh? Yeta wisa nende mvuni. Ngati me nzele ku bengera tiya, nkakuleno. Sambila luzabu, mu kumira mina ntia batele luzabu. Zabu. Ka tuna ni sambila, sambila buna. Ni wo batata mu lumputu contradiction. Tima tio mu contradiction, tuna bolo kwendela kuma ntwala. Ka bu bâ ko. Ame vuka nkari na zengi ndandu misulu. Ka buna ko. Na ti zengi luvukiri nkari ka lufuka ko. Amba ka lusambulu luvukiri na dinya kizengi. Ni ka lusukini. Nsangu lukwe tole kwa muntu ngana. Meta muntu mulombo ka nandi nkumbu tata mokene nandi. Yandi tele salu, yandi salu tiandi kasala, mena mubika kasala salu tiandi. Nge mpe nda sala salu tiaku. Nge mpe nda kwe sala salu tiaku. Ka bo be kuyekula, nge kafuta ni kwiza kuyekula meno. Bunzonzi bwena tomono balanda. Bunzonzi bwe tomono balanda, na ta tomono balanda. Bungu mpasi ta mona ka ta zaba mpasi so beto beno kwa tuta tima mu bulumbu beto tuta mu timukina. Busa busa kwa bu tuta sa. Mfumu Matsoua mina mi kabakula ni mina kasala. Tala bubote bwiri, tala bubi bwiri. Bo babansoni. Beto mpe twiziri. Buna bu tubakulila mpe ni buna tusiri. Bo bubote na bubi, ka tasoleno bo bubote ngati tala. Kintwari kio tazabeno kia sarila. Tavukaseno ngolo za wuzo. Lusansu lwa bumpungu. Mpeve ya nlongo ya ma, tabakuleno yo. Talande, tasarila. Muntu nzila bisi ku tifwiri twena. Ngonda mukaka tutukiri ku timpila tia ntete, juin. Tuzi bonga ngonda ya nsuni ya juillet. Bankaka zo ta kotiri. Lumbu titi ni titi, mpasi za batika. Bon, beto ntia ndandu tubakiri. Ntia mvutu tubakiri. Mu ngonda ya nkaka tukele ti fwiri, ntia tubakiri. Bungu timpila. Lumbu ti mbazi kikanga mu tatansoni, nti tubakiri ya. Bawu kuna batsambuka menga mo nti ba tamburi. Nge twinina. Nkari tuta lumbo bakula. Nzila tuta landa tuta lumbo zaba. Nzila balanda zaba ba zaba yo. Ka beto ka ta zaba nzila tuta landa. Kimpila, nge twina tio. Matanga tudiri, bungu tata wafwa, mama wafwa, ngwankazi wafwa, kana kana wafwa, mukala wuna twele sala, mu mwangasa nsangu, ntia tudiri matanga. Ka buna ko? Ku dizi twena, bungu tingandi fwiri, ntia tweka dizi, ntia tingandi tukumu zika. Mbo ka beto kimpila kika twe. Bambukulu moyo ba bafwa. Buna bafwiri. Mbo beto bu tweka mu lumbu ti, nsalu wawu ni lweto na bawu. Uberi kwena, beri ba moyo, bakakala, beka ba mafwa, kimpila tiari, wa butieleka. Ba moyo bayenda, bakala zeka mvumbu. Kimpila tiari, baka batambika ku Djambala, kani mama Nsulu ku mvuti, bamona ko bamwangasa mama Nsulu. Mbo ka beto ni miti tieke tubakiri ndandu. Babo bahondele kimpila. Ni ntia ndandu ya bawukiri ya, amanima. Ni nkulukulu yina. Ni menga mani, kani. Tisambiri kana ka nkayilu wa menga. Kwa luwiri ya. Tata Mpungu menga mina ni sani maka tina tantia ku. Maka sila nti. Ntiangu batâka ti ngembo diapele. Mono nsila levo ka tsala ko nta tsala bu me kwani. Wo nsusu ya mbakala diapele nkayilu wakana. Wo ngulu diapele tikungu wafutilaka. Me ka ni futaka ni bikungu ko, nde ngulu ani. Me ka ni yokaka ni nsusu ya mbakala ko, nde nsusu ani ya mbakala. Me ka ni yokaka ni tindongo ko, nde tindongo tiani. Bungu me salaka ni bio. Ka buna ko. Bungu ngunza ka diaka nge nsusu ya mbakala. Bungu ntu atika yoka nsusu ya mbakala ka. Ka diaka ngulu ko tikungu bafutilaka yo. Ka diaka tiko bakase. Bo me ka ni saka ni bio. Meza lande. Tabeno ka luzabu. Ngeta. Yo biakaka, donc mataka zo mu lumputu ya mpamba kwa, biena, nguria musamu, ntima. Lwenga kuna ntikini zaku za mutima. Ntima, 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 wayasa kwa nsa. Nsaleno kweno. Nsatu ani nani, tala ngulu yibandakani. Ka nzolo ayo, ka tala yibandakani, nsatu nani ndiaka, ndiaka kwani ni, dia, me ka nzi nani tina. Wali wiri? Me tina ka nzi nani tio ko, ni twani kala tima tika ni diani tio ko, ni nwani tio ko mboko. Nga nge kwiza kunzimina ko. Bu kunzimina tio ni kutêle, nsa bungu ta tia kunzimina. E kani, timbevo tio ni kubukiri, tina tini tiaku. E ka bungu, wasambele tomba kani. Wuni landa, landa dia kuta diri mvutu. Ka ngani bu dioka tata, nga wasala, bu ni waji, na tuna pina timbevo mu bima bu. Mbone yula. Tala ka bo ba ko beto bantu kaka tata mpasi muntu ati tezo tia katele tio kadia bantu. Bambuta ntia beri sumbaka bina, ha? Bakubukuri kaka sumbiri bina. E nza tayitumamana kwe bantu. Tayitumamana kwe bantu. Bakamba mu lumputu l'exploitation de l'homme par l'homme. Bo bu lukwizaka luvukana na mene mbe batata na bamama. Meke na lukabakasa misamu mine mu luzolo lwa ku mene. Meke na luta bala ba dibundu ko. Bangwala mu dibundu. Abo ni lutêla bala. Ni bisa kati bambutiri. Ni bule suka ka mu kwe swasikisi, ha? Nga bu tuvukana mu kimpeve na vutu bama. Mu mpeve, mu kulu tomo mu legwe mo. Ambo ka bala ko batuka. Na tula titini bala. Wo bala ba dibundu. Bala ba dibundu. Mbo nga tanu tata mwana mikayulu ngolo zingi nangi. Ka nge mutêle mwana. Ta kukotele ku ntia malu kukondele. Buna talubukeno, Amicale. Tabeno na mayela. Bunzonzi, wa mbongi. Ka lwiri, eh? Ntiangu ni zolo na diaka biyuvu. Muntu ni muntu wena tiyuvu kayula kwaku. Tiyuvu ni tiyuvu yula kwaku. Question. Question ni question yula kwaku. A mbongi tu. Tiari tiatingi bu tukwe moneke mpasi. Beto na beno, ha zolo mvwama twena. Ka bu tukwe mona mpasi. Ti tayula ni tata wa kutu sala. Yandi wukatambika. Kambo yandi wamutambika ntoto nsi. Wayizi ba juge, wayizi ba policier, wayizi ba gendarme. Bu bantambika ntoto nsi, ni kadinga bantu, ka basa ba gendarme, ba policier, ba militaire, ba juge d'instruction. Baka banani, ka banani, banani, na ba procureur kamana tula koko. Tino ni tari ku mesa tio bangelo. Wo kwa yandi musunga manyama. Tio yandi ku contrôle kena. Na ku renseignement kena. Bana bata kwete nsamu ya bungungu, yandi turi. Kuteti maiza. Nani weko baka kabu dia muntu wo? Dia ntantu nti. Te ku mansuka mazingu tiani nsayi na nsayi. Landeno bunzonzi. Eh? Tata mono landa. Nani weko baka kabu dia ntantu nti. Ka te ku mansuka mazingu tiani nsayi na nsayi. Na kuku. Oh, bu kakana ku koko eku. Bongele ku koko eku. Kani, beno lubunakana. Beno teti beto bisambi. Ka luvutulu kwe boka lukwe laba bima biandi. Mu dia bidia bia mbwa, yirika ti. Eka bidia biandi lukwe dia taka luyala manti. Bikana mu dia bidia biandi, kana na laba bidia biandi. Wamona ko bia bonga ni wisana lutomo, wisana. Buna, kondi yengo. Nga buna ka bu ko vutu baluka, bu ka bagaga. Nga wele bonga bidia biandi vutu kwenda ku lusambulu wele mu finga. Waka disu ku nsalu kaya. Soki omoni Satana, nyata. Nyata. Kani beni bita sila timinu. Yana nkaku. Lembo, tawisana batata na bamama. Tawisaneno. Mpasi zeto beto beni. Taviluleno ma nzila. Beto twele ku mbanza nzinzi. Dibundu dia Mawila. Wasumba terrain zandi. Ku mbanza nzinzi mpe ni kuna terrain ye kuna. Pointe-Noire. Pointe-Noire. Bamana teka ka sambanu basala, na sambanu mpe mosi mpe bateka kwa mpe. Ni bata ko Noire. Wo kani bakabana, wo kani kizolo ka, yandi basiri batela, ka mezi kwa dibundu, ya kani kwa dibundu, ka, ku tribunal di mondo kani, mikanda kani, kabuna, buna tika. Aka yandi, wiza dari dari, wiza zinga musamu, menziela. Bakunzuri. Ambo ka tupangu sa tika tukutulu, ka tusambanu kwa twa siri. Twa tusambanu toto, ni watatu. Dibundu kabonga tutatu, bala bu tala kanda babonga mpe tutatu. Mais, nge ni bwetele, ni nge zinga musamu. Mais, ambo kwa bakila beme kuna naba. Mais dibundu kana yizi kwa nsangu. Namona, ndio kana yizi vumbula, bungu tafwa. Tele nti dibundu kala sa existe. Buna ni sa bonga yandi na tula ku nzele kwa. Peleko bo bafwa yandi wavwa dibundu. Bamuzika. Na dibundu diansoni bazika. Kwa sala tima ko. Tia bavwa kwawu, bo basala. Mais kana tambula ku nzila kaba bina bi. Bamana ba reconnaissant ti dibundu ko dina. Dibundu asebo. Ni basa kwa ti 5 mètres sur 10. Basisa yina dibundu. Meno ni hana ni kwe sambilila. Lupangu ti 5 mètres sur 10 quoi. Mais munu kitama nzena sambila. Ka kwa salaka ni tima ko. Mais mpe ndembolo kwani. Mwa kanzika kwe sambilila. Silence côté. Tuzimbakane mio miamiansoni miyilamane. A tata Roro, wanata musamu wa Mawila Matsoua, mu nkumbu yena ni kanatina mio. A mu nkumbu ya tata Matsoua. Ngana kanda biri na tata Matsoua. Ambe ndozi kwa kalotula tata Matsoua. Tambuli musamu wuna, yirikiri bwabwansoni mu nkumbu ya tata Matsoua. Te bu tuturi hawa. Ambo bawu batata sini baba sini sisa biabo si baka basuma bio. Nsa kuma ba diamini. Na tata kusakana ngana kanda dimosi beriri. Nsi bayisala kuna kata kuna. Mais, me kani me ni bakani mambu ko. Me ngungwani kani kotani miko. Me talanda, woni nani wuna, ni ntantu a, nsi ta tonte, ka bwe sa, ka bwe banzila, ka bwe yirikila. E bo tazonza mu noter kuna mutima, ngati ku munoko ka ku ntima ni regretter tasa, ku tasa kani, ntima ko bo bu tazonzela mu noter kuna mutima. Ni bo banungina mu mvita. Nga mi ta dukisa mekaka, ntima ni regret. Lusambu tiaku ka ti toma ko. Mpasi mona, me mpe ntele. Tata kweno kuna, kata kuna. Mena nibonga mutoto mona nanguna. Mu mina mi bakuntela. Bampe bananguna, bata zaba masu nima ka ibuti wu, sukine. Diambu tala kunakana kwa na kunakana. Yandi wansongela nzila yo kuna kwa ka ku, ngunini. E ka bakunsila ndevo. Kata yi tungura musamona. Tumunu landa batata na mama. Mama Samba ndozi kwa wuka loto. Shoni. Ndozi kwa loto lo mama. Bo batele tata Matsoua, bo katele mama Mikala. Bungu Shoni wele mama, tutukane zinsangu zo si tubakila kuna Shoni kuna. Ni beno tuka takela tuzonzela mama. Eh mama, tata Matsoua ba katele mama Mikala. Donc mama tolo ka netia mbongi. Contribution. Banlongo tukomane? Ngeta. Twavumbukeno, mvumbukula bangula ya beni. Ntomono beto beni tusali. Tuwisane? Ngeta. Bu tusikukiri kuna bu tukeri. Muntu wutamokene. Ku manima mpe nzo yiri wo, ndambu ya yiri wo. Bu kata kuntela. Kaka mongeni. Omwena ku mina kuyirikiri ya. Bo kwe zakala mpe na yokele mo. Ka tusaka nandi ndemvweni. Ka tusaka nandi ndemvweni, ka tusaka nandi sambila. Me yandi, nsayi tomo kumbaka, yandi tomo luzolo. E mi mpe ni bo nzabiri. Ka semba kani muntu we wasungama ko. Ka landa kani mambu muntu wasungama ko. Bo kata kudi peta ko, ya ko denga mana tati. Bon, muntu wo wena tilemvo ni tiana yana mapasa. Bakazebi ti yandi mukazi andi wena nandi. Mukazi ni kasa kwa ti nkuma titele tata siri ndambu mora za ngulu. Siri mora ka bona, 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 bo babo nsi ba nkama kulu. Eh? Siri ngandu, mele nzala mora ti za ngandu. Peleko za ngumbulu. Bon, ni wakata yoka. Ni tesi kani meno watanu kwani nzina. Bu kari ba kufutisa. Kama tati, ah! Pss, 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 kuma si bate. Yandi vuri wo, nyanga kubaka ti bu kari futa wo. Kwe Satana bu kari tukwe futaka. Beno wiri ya? Bungu tima tiandi? Bongele. Bongele. Ngumbi ya lombo nsala. Wo sa kulu mamba. Tomono landa, tomono landa bunzonzi. Bisambiri ka bo bifweti bela. Bu kala kala mankulu ma nsoni. Abu tati mbangi mbota muna wuta. Kunsiri kosi kuntukiri, kunsiri mbuzungu ta kwenda. Kanga siri ta kunsiri kosi kuntukiri mbuta ta kwenda, buna ka buvirikila kwenda ngali vutu kala kusiri kosi. Ame nge wayele, wo kani keri. Tamu kwenda kwa. Ii! Mbala mosi basaka bo. Ambe mbala mosi. Mbele mbala zole basaka bo, ambe mbala mosi kwa. Bu kwenda tia yendele. Bilusu wamana bia luka vutulu bia dia. Nga sunga masiri. Kansi tuvutu dilaka bilusu bi tulukaka. Bilusu bi tuvutu luka bio ni se, moni ma tutaka tima sumu. Tima tio tia kariri ka vutu ko tia sala. Tima tio tibika ntata vutu kwe tatamana. Ni wo yandi katukele, ni wo katubakilaka. Sikoti tie nandi bula. Wuma ni wuma bandakana. Tula ti tula. Zwa! Bakatoko leba, bakatoko leba, bakatoko leba, kudingila, kudingila. Azi bolo kudingila, badingilaka. Ita. Bolo kudingila, badingila. Mu parité toko luzwanda bisikoti, zwa, zwa, zwa. Mu midi balugeni badia. Nkokela kutu luzwanda bisikoti, balugeni badia. Te kudukila koko. Bata landa. Ka ku bolo kwa kadia kwa kweti. Ni bu twa toto nseka, bo tata ti prison à ciel ouvert. Ku bisambiri. Talubukeno lemvweno. Tabikeno mia mibi, eh? Bu tubika kwa mia mibi, tutomene nguria toma. Tata mawunu tala meti mulemvo. Mu vwatuluka lweti bo luta mona. Mpembe, mpembe. Mbo bu luta sungamana ti bembo. Wa tâche za mvindu. Bungu neti kena tâche. Mu vulu tâche, mu malu. Bungu bu ka tâche ka ngoma yoyo, yibele ka ntoto, mvindu yiba. Ka buna ko. Bon, bobo basitumula sukulaka, kani tima ka ti nkungamana ko wizi talama kwawu. Bo lumbaka tâche. Katu. Piki ka ye ko. Tombokolo nsinga. Meri ta landa zakala ku mbuta muntu matondo. Mpemba kuta tomo ya tela, kuna ni kungamane kansa, aka sama, kumoni sasa kwa bona zaba. Abo ni virikila kwa kamba toko bakula. Tâche mo yina matana. Bu ye mpimpa, kuzaba ko tio wazakale tio wabiabele. Ka buna ka bu tio, ika yeno ku tio ka tio ka tio tela ku. Esi, nsunga tela ku manima. Libuta ko yendeke. Moni masumba tukwe volenga. Buna takaleno hama, hama. Ti twabatikeno mu sambila. Tayokeno kwa masumba. Yandi têle ti bikeno mu kumbisaka Australie. Princesse andi mu bikeno. Nsungula chapelet za wuzi. Aninga ntia matière basarila chapelet. Plastique. Mbuka nsiku hana. Tala kwa, kani énergie ka yina mo ko. Plastique yibaka ku hana kani tima. Kâ nge siriri ya ti minu. Bamama, bamama, tunyangu wawe na bosi. Ka têle bu, oh. Ambe yandi princesse meno bu lulandaka, na wo wa beno, Kimpa Vita, Kimpa Vita ngangu zingi. Ni bo ka tâ, Kimpa Vita ngangu zingi. Na Australie. Australie mama Marie. Kimpa Vita ngangu zingi. Babu tutomo tala ntoto tina mama Marie na Kimpa Vita, na tomo sala nguria kisalu. Me tala. Yandi tubutiriri muntu, wizi sukina mu nsalulu zi lumbu delakana mu safu. Mwana ntulu mpemba andi. Ma mère m'a conçu dans le péché. E péché ni ne mitula na kulwana. Tata mwana wa ta kwa ka tutina ndi wo? Leta. Mpemba ya banani bakati ma mère m'a conçu dans le péché. Saka ke neke ya futa hana, zulu hana. Ka mwana wa tata Mampungu ba safura la dernière minute. Donc tata Mampungu, tata Manundebe, ka mpemba ni ba s'enlever. Ka sala ko. Bungu ta safula mwana na ntala wa ka tatala. Bo naka konda mona, ko naka ti pétrole la. Me bu nsiri bwabu, me ngolo za nguria zazingi za nani, za mwini na za mpimpa. Mboko muntu kotele hana ni bena kata bubu nko meni ha kwa nze katalaka. Bu kata kulu kunya ni bibundu ni ta double pate meni ha kwa nze katalaka. Allez, dugre mpe wele kwani. Kamana duka wele kwani, buna me mpe tina nta kumu tina. Buna mona ko musimba me mpe tsaka ntwa. Nata landa. Kata mona no kuma ne mvwendo, kata sambila tiko, buna ka batu kuna, bisambu bieto kuma ka biko soka maka biko ndaka na delakane ko. Grene ko baka zulu tari bisambu bieto. Bungu mu nzonzi batu kana ka bwa wako, ya saba kutu, ya sa. Bisambu ka bitula ka kuna kuba kula mvutu ko. Batata, bamama, lutomo sambila. Batata, bamama, lutomo kubama. Batata, bamama, lutomo kwikila. Nzila twena landa yena ya mpasi. Alai, lai, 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 la. Alai, lai, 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 la. Alai, lai, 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 la. Nzila twena landa yena ya mpasi. O matoko zindumba lutomo sambila, matoko zindumba lutomo kubama, matoko zindumba lutomo kwikila. Nzila twena landa yena ya mpasi. Alai, lai, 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 la. Alai, lai, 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 la. Alai, lai, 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 la. Nzila twena landa yena ya mpasi. O dibundu dia Amicale lutomo sambila, dibundu dia Amicale lutomo kubama, dibundu dia Amicale lutomo kubama. Nzila twena landa yena ya mpasi. Alai, lai, lai, la. Alai, lai, lai, la. Alai, lai, lai, la. Nzila twena landa yena ya mpasi. O dibundu dia ngunza lutomo sambila, dibundu dia ngunza lutomo kubama, dibundu dia ngunza lutomo kwikila. Nzila twena landa yena ya mpasi. Alai, lai, lai, la. Alai, lai, lai, la. Alai, lai, lai, la. Nzila twena landa yena ya mpasi. Banlongo tukwamane. Ingeta. Tio ni salu ti nani? Me bela ka lutumu kumbela beno babansoni ndemvweno. Me tio ni salu tiani. Bungu wakatêle yandi luvwiri. Nsanta waluturisila têle ti, bakwiza kaka meme mpe kani babika ko. Ka tala bazolo basonga, basa be kulandi. Me mpe nsanta lusongela nzila lufweti vukila. Bu tubele koko bakaka minsonto mena yila kwani kuneke. Kulu de ko bele songelaka, bamana sa ba ti mbulumbulu zebi. Kondela mu nzila yendela, yineke. Kusongela nzila ko bwabana, lombo ko bwabana sa, kuba. Kanga bakutêle kwenda yendele kuna nge wele dukila yina, wendele yina baku yimini. Nge bwabana kuna na vutu, yuna. Me kalanda, nsa bata kutini, bo katêle ti meno bantu bo ni safulaka, bo bakwiza ku nzena, meno, nsa ni basafulaka, bia biandi bakubongaka, bia biandi bakutambulaka. Ka tata buna bu kakisila mbi ha ntoto nsi. Muntu tayirika nsamu mia mbi, muntu wa mbuta ka wuzingilaka ha ntoto nsi ko. Buna fweti zingila ntoto nsi ni nani? Tentele tiena lumbu tia wuti. Nsi kadingilaka bantu, basambilaka ntangu zazansoni. Ka muntu wa mbote ka wuzingila na ntoto nsi. Nsi katumina bantu bayirikaka misamu mia mibote. Ka bu yirika misamu mia mbote kuzingila ntoto nsi ko. Tumunu banza wuma wo. Ntongo katukana na mayela katukana. Kolo weri kera kangamana. Tala ka kunakana ko tuko kunakana ki mu sambila. Mu beno têle ko, tata Matsoua Mvumba kuna, nkulukulu, katuyirikila. Ntomono kwa yisiri. Ka ntomono mu baye bungu kenko ni wo, kololo kara bakala bakura ti, dioko. Bungu tala ka lubakula ko, mulu kwe beka disu ku nsalu, kaya. Kuta banza ni bobo ka so kuta sakani, sima ko. Ni watêlaka tata yula, marque le pas, marque le pas, kuta pusa kani kuma kuno kwa kweno. Me ta banza, mono ta kwenda ka sukulu kata na uno kwa kuta kutuka. Malu meni, kupusa kwa pusa la dioka mpe, diokela. Ni si wata si babi mwisa bantu mpasi. Yandi ko kena sala zu na ntoto. Corona batambikila bantu, bantu mpe bafwiri. Kansi na si batambikila bomba yirika, nkoko yifwila bantu, bantu mpe ni fwa bata fwa. Yandi bona bo kadingiri sa mia mpila yo. Ka bantu kata tuma basambila. Bantu kata butuka na ngolo bayirikaka mavanga mama mbi. Ni bwe kata waya. Pesa kudia kufula mwela. Wunakana kwa Luwenge kimfwa makutu wa, e luwenge kimfwa makutu we. E luwenge kimfwa makutu wa, e luwenge kimfwa makutu we. Wa, luwenge kimfwa makutu wa, e luwenge kimfwa makutu wa. E luwenge kimfwa makutu wa, e luwenge kimfwa makutu we. E luwenge kimfwa makutu wa, e luwenge kimfwa makutu wa. E luwenge kimfwa makutu wa, e luwenge kimfwa makutu wa. Wa, luwenge kimfwa makutu wa, e luwenge kimfwa makutu wa. E luwenge kimfwa makutu wa, e luwenge kimfwa makutu we. Balongo tukwamane. Ngeta. Nge sumbiri kumbi diaku. Bisi sumbiri. Dingiri chauffeur na contrôleur. Luwisane lumbu bu ti wa, nzala ngana 30 000 peleko 35 000. Chauffeur osiri mona mapapa mabote ya nene. Nti kasa? Nta mbongo sumbila. Ntangu yifwiri. Recette yilungiri kwa. 35 000 wele gana. Bo kata ku patron ti, ah, patron. Recette yilungiri quand même papa nzeri sumba. Eh? Ou bien 10 000 ta manga. Yizi ku patron, 2 000 ta manga, bungu papa nzeri sumba. Mba kuzita? Bamuheni kumbi, salaire kabaka ngonda bu yiwa. Ka yandi salaire kabaka ni laba kata vutu kwe labi. Madesu a bana. Lubongele madesu a bana lusiri mu luyalu. Salaire zeneno, muntu kata kwiza tima tio ka 200 badombelaka tio, nge tele nkama. Ah, mpasi ya nkama. Kani muna 200 yo mpe yandi défaut kasiri ya défaut, kâ nge mudingi ka mu luvutu kwa dika 300 kele défaut. Allez nge nsayi ku bakiri bongo nkama simbiri. Ka teya teya mu kati dia l'église. Bikula mpe bikula sarisa sarisaka. Ka madesu a bana kwe diaka ku salu. Ah, mama, dada. Ah, ya, ya. Kani kansa ministre de la spiritualité ndemvwani. Zonza no kamvota kansa ministre de la spiritualité. Muni sala. Mio sa muta kute. Abo ngunza ni mio ka bata kunzokela. Na mikali ni mio ka bata zokela. Kadi bika espace ko, diambu dia ngonda. Ka lungonda ko mpe. Ka tuhana espace ko. Sungama tufweti sungama. Ngeta. Disu ku nsalu kaya mu nzila kilongo. Asiki. Ya. Butieleka ni muna bu. Nwana ka tukwe nwana. Nwana ka tukwe nwana. Beno luturi kata sungameno. Ka luwiri, eh? Ngeta. Kanani be disu ku nsalu kaya. Butieleka ni butieleka. Tiaku, tiaku, tiakana, tiakana. Tata la buta me bu kita sa tiani ka kusandi. Tieto. Bungu, bungu kwe sa tieto, mbo ba escroc, mbo ba mwivi. Mbo ba mbangi ya budila lufunu, mbo ba mpirikisi. Tabeno mu ma kidika. Tuta wisana. Ntantu wa nti tamubikeno kwandi. Tala mpasi ta kwe mona. Bungu beto beni tukwe dingaka mu ntantu wa nti. Tamubika. Yandi mbo kaviluka, mbo katulanda. Meno wo nta mutela, kiza. Kiza katambula kumi dia mina. Ndio kasungamana, ndio kabela bubote. Ntala kata muka, munda bakulu mu nzo banga tele. Foto te ti o. Mbo ka meni bonga kumi dia mina, mena sungama. Ambo batiri sungama pele buna bavutu tatamana. Yika mena toko sala salu tiani. Ni sala ko kusila bantu ko, me mona viluka wa ma, nsukina. E ka meni bonzi wa bakurila. Tumone tela kwa beno beni. Muntu na muntu kiandi lumbu e, kiandi yaye. Muntu na kiandi lumbu e, kiandi yaye. Samungana, ni bo wayilamana. Kiadi yaye, muntu na kiadi lumbu e, kiadi yaye. Tienongana wa Tata Nzambi e. Kiadi yaye, muntu na kiadi lumbu e, kiadi yaye. Samungana wa yandi beni e. Kiadi yaye, muntu na kiadi lumbu e, kiadi yaye. Muntu na muntu na nkalu miandi e. Kiadi yaye, muntu na muntu na kiadi lumbu e, kiadi yaye. Banlongo tukomane. Ingeta. Ni hana chauffeur de na contrôleur. Recette mba kwisa manœuvre. Basaka bu. Kaba kayirika yirikiri. Wizi baka kwa releveur. Ya chauffeur na contrôleur, ba releveur kwa. A beto, ka tusala, kusala sala. Receveur ro, na releveur bobo, bawu bunsungu bwawu bwe na. Buna bu tayilamana, samu na bu takwendela salu ni buna bata kutêla kwe patron. Patron ti kasa. Shindo, shindo. Babe ka baba nani, batisi. Donc, tala ti ntoto wavwilu ku ngamba mbi. Bungu bu katatala, na batatala babansoni mpila mosi. Ni hana Emmanuel katêle bu laissez les morts enterrer leurs morts. Mafwa na mafwa mazikasane, babikeno kwawu. Nani ni kula babansoni mpila mosi. Ka muntu wa bunsungu bwiziri, kani, samu nguria tala nzeka tuma tala. Tiole na sungika mpe ko kwa keri. Nguria sungamana ke ko mu sungamana. Aka bati bebela, nkisi baka zi kuba baka. E yandi ta mpalo kati dia. E yaye, nwansa ko nwansa. Bwana ka mwana wena mayela kati dia kanda wena bunsungu. E mwana mba kutumonekesa bu zoba. Ntama na mayela bamu tongela. Buna, ntangu yifweni ya vilula musamu. Batu wiri ya? Ngeta. Tela viluleno madiela, mangura mabe. Bungu nsanga batengi mukunga wo. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nsololo, batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nsololo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno o. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno o. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele, Mukongo, Mukongo dia ngunga. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele, Mukongo, Mukongo dia ngunga. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Balongo, tukwamane? Ngeta. Amicale ka yimena ko, ka luwiri, ha? Bobu luta bangula musamu. Batata Yula, na batata Eba na beno babansoni beno luvwiri Amicale ka yimena ko. Me nti na tambulula na ba ku matu. Bungu na keti baka ku manima, bonso tata Mawono bu ke wubu kani na tata Mukala. Ka luketi ku ngana mpe na ku nzina zonzela bu nta zonzela ka wa. Nga lukengi munwa. Bubote na baka nga zana mu kunzimina. Nsamu ni wa wunu kadingiri ni zebe ku matu. Me ta lande. Ka bia bia ku bananisa me na ba matu ku lunzimina ko. Nga lunkengi nzila, tama pe batikiri mu zonza ta se ti kwaku. Ta bu baku. Ta bina mana me tame miamiansoni mia lumbu tia wuti. Kiesi kilungiri ku mutima. Luta lande. Buna musamu ni bwabwa wena. Me ka bunda ko na ba mfumu dibundu ka na ni salu ko. Nti lungana, nti lubakila ko. Ka na baka mpwasa sa unité la ka misamu. Misongesela misamu, balembolo, bazolo babakula, babakula kwawu. Bazolo balubuka, balubuka kwawu. Tabana mpe nayo. Ni mu tala kwena na luveko, ni moko yengole mona mbo mesuki na ku mutima. Mambo ni kemidile mu mbuta zuka na zuka. Me mu kwe sunga kwa nsa, yo ka bisala na nsalu. Organisation zoni ndeni suka na kuna kuluzabe. Mais mpasi espace wana bala. Bantu wiri ya? Salu, salu, tu nakisa na Amicale, tu suni wana ga delakana. Buna, ki lusansu lweto vukana bafweti vukana. Bangunza vukana, vukana. Matunu kwe dingi, ye? Nga tina sungika. Ka tuwiri, eh? Sungama tufweti sungama. Mbi katuka yifweti katuka mu nzila ya kimpeve. Tio ni salu tia beto na beno tia tinene, tinene, tufweti tumamana. Mbi tuta fweti nwanisa. Beto na beno, tweka, tabongeno musamu wawu. Tabeno chauffeur na receveur, ba bunsungu. Bungu receveur yo na chauffeur, bamana ba bunsungu. Mpatro finalité mbo ka bahana camion mu contrat. Eta landa? Bungu bunsungu si mbo kasumba camion yakaka ya mona, yo tia bongeno, kweno, tuna sa ni yo récompense, beno nturi suguma. Kaka mivi mio ku mabele nani, ni bo katela wo. Buna beno mpe lutomo sa bunsungu mpe beno mpe lutomo baka camion zakaka, ni diata lukwe diati. Yandi, ntantu a nti, beto beni tamuyirika. Bantu wiri, eh? Beto beni tamuyirika. Beto sa kwa bunsungu, yandi manisi kwandi. Beto na beno tutele ti bubu, beto, fumu ka tuvutu tunwa fumu ko. La siati ka yikanga ko. Bakongole ka basala wunwe fumu ko. Siati kengi. Bungu ka sala nda bana basumba do. Bwiri, manisi. Kuna ka bele sarila fumu tamana ko ka. Église. Sambila baka sambila kuna, to kani sambila basambila kuna. Donc, buna batata na mama ni bo tuni. Tasarileno ngolo, beto ni bisambiri, tabeno nguri a bia. Ntemo makanda. Kwa tuwiri, eh? Nsamu, nsamu kuturula toko wa dimbitila. Ngana mana wayirika kulu nziemeno. Ntia ndandu yibâka. Ndandu yake, bo bu ta kakula muntu wubele mu mpasi. Bu kata mona nsayi ka kuvutula matondo, nge mpe naka kwe, naka. Kâ nge wuri ka tima timwisa bantu mpasi. Ni ntia ndandu tabaka. Bako kunyongene, bako kufwemene, nkalu miaka ki mikoka mikwe, koke. Buna tabakuleno kiankulu batata na bamama. Tondele, babwingi nzonzele hawuha, kâ musamu wena tuba tutambikiri, takatukeno mu kinzenza kilembolo kisalu. Tavwameno mu nguria lusansu lweto. Talandeno nguria nzila ya bunsungu. Tanwaniseno mbimbi mu kati dieto kwa yena, eh? Tia bata ti, katula ti tia mu disu diaku, ntete wakatula mu disu dia ngwana. Nge bu sungama, yandi mpe sungama kwa ka sungama. Tata, kasala bantu ko ngatu bamonaka mpasi. O tata ni mbo ka wanze mona mpasi kani ka waya bo. Tanwaniseno mpasi za wuzo. Tio tibele tia tibi, ni bakiri tio, tia kasa tio buna bu tia bâ tia tibote, ha? Tia sungama, tia viluka. Ni bwabu. Tabeno kwa batata na mama, tabeno bantu basala nsaba, ha? Fumier yo balosele, batêle ti zala nge bu bongele, tia sa yo fumier, wayirika bikola bidia bantu, ni bo bata kutulombela. Ka tuna ni tsari, ka tuna ni fwemi, ka tuna ni nyonge, kâ tuku na tio kwa samu mibote, nge wo mbi wubele, nge wuta bonga, wukumwisa mpasi, barolo nge kasa wa mubote. Yandi kata yirika wo mbi, nge ba kutulika bubi, ni mwangana luka mwangana, tia makanda buri mana mwangana, tia titatu tumuru ba ngolo, tukata kumonisene mpasi na te nsizi za ntoto nsinya wa nkaka. Beto buna, beto na beno tutekela mbongi taseno mu sinsa, ngatu balanzila balanda mpe mu sinsa, ntomono no webela, tata mbo katusakumuna beto babansoni. Ngeta mbuta muntu. Olu nsila nlemvo. Ntete ntokolo tisunga kwandi na tata ntete. Mwana Mbembe, ntekolo Kaunga, ntekolo Mvimba, ntekolo Mbembe. Kwe sungamane ku media mina, bonso ntwarisi. Diambu dimosi didukiri dia mfunu ni dina ti, bangunza ba bakulu diangana bavukana. Meno ngwala mosi nani yandi wena nenganga lemba, bu katwari suluku ku tingwari. Yandi mpe diambu diodio ni diodio mpe dimunatisaka mpasi ku ntima ti lumbu tie koko, faut taseno conférence bangunza ba bakulu. Ni bu ba nge musimbi kisi wa nzobi. Ni bu sa nge kansi sakaka. Bio kwa bina ti bita twalusulu mu tinono tia Kongo, tavukaneno. Diangana diambu diodio, beto, twe ku Kongo, mpasi kwa tuta kwendese, tiani kutele mbuta muntu, diangana wa kwa tukwe zonze, ka musinsa, ka tusaka wo. Mbuka, depuis ti tatukila, beto twiziri twimia bwana. Sonton ntama na bo yifwana. Kaka tuna na kani bala ba piste ko bilentu na tuku évolution. Mbuka donc ni bo tuseno mu bâ na luwawanu ngati twenda ku mantwala. Mu bungu ti mpe mwana Nkongo. Tuna na mpe kwa kwingi kwena. Kazololo mu wana kani dibanda mpo nandi ko. Me mpe bu nsiri bu mpe me ngangu ze nani. Me bu nsiri bu mpe luzabu lwa lwingi lwe nani. Kaka tutama kosama kuta weti bampangi. Tuna ordonné ko bubu teleke mbuta muntu. Mbuka ntia piste zi ba neto zi tunata dans l'ordonnance véritable, bonso yiri baka mbongi ya bakulu, yiberi taka kola kwa kolele, bongele zu bazebi ti nge zu bonga, ka kutunana nandi, ka muna ordonnance muna katusiri mo, ngano ni bwe tusamu tulana. Na bitezo. Mbungu ti nsamu wutele, wutomolo ku nkota ku kati. Tabanza mintele mialumba kuri. Fieti, fieti. Ntele bo ndembelo kwani nkasu. Abu kele ku Sangi, nti bita kwiza nandi. Eh? Mbizi. Kele ku Sangi, nti bita kwiza nandi. Mbizi. Mbizi ya ku Sangi, pili ko, makaya ma ku Sangi. Mi basa ti mi kwizi gonda bantu a mbongi. Atu. Mi kwizi sansa, ha? Mbongi. Muntu na muntu bu kata zieta, tima kata tomba ti kusansa bantu ha mbongi. Munu mwa muntu andi mwa bantu, muntu na muntu bata kwiza mbongi, muntu bata nata. Ka beto, nti tuta nata mbongi. Kwe tula mbongi, ka kuna ni muntu wakaka bani, nata tima, bamona kwa, ha? Mena. Wo tutambuli mayela mo, ni wo tubebele nsangu tutele ti. Socialisme bantu, ni yo tutele ti l'unité dans la diversité. Muntu na muntu kata baka, c'est-à-dire pourquoi kata baka? Toko lumona bangwala ba ludia tima tio. Buna ka bu ta tenda nsamba, nkandi lubienga bakiri. Toko lumona bangwala ba lunwa malavu. C'est-à-dire, lubienga lumbakiri. Un tel, un tel, un tel. Buna ka bu ta tu, un tel, un tel, aku we. Mwatu mbakiri ku. Me mbizi nsiri, nziri honda. Un tel, un tel. Mayizana kuku me mbizi nsiri baka. Yo ni socialisme ya beto. Ka bubu. Ni bu lubaka kwa ti beno bole ba libre batatu beno 10 lubele. Beno baka mbizi. Baka ni saba honda kwa kukeri nge kaka ni mbizi. Ngatu wadia nge kaka. Peleko kuna kuba, kuna, ngatu wadia yo nge kaka. Ni tio kwa ti tukwiziri. Ka lubandi beno bole nsala kabana tima tia wutio. Nsala dia tio. Ni tio kwa tukatula. E tima tio, bawu bizi tia kutu longesa. E bu ka tata kanda mukento aku, nge beni na nkento aku na bala baku abu. Ya. Bu lubongele mayela mana, nsalu wumukini. Ngeta. Ka lufweti nuka dingu, ka nsa kuma luko batombela. Wo lombolo, bungu bazebi ti mu kati dia nzo awu, tata na mama, na bala babole, baba yaka babaka mu. Bakwe sa zandu, mu buya, tala mampa badia, mampa baya basa sumba. Bo nge kwe tala yaya. Wele tala ngwangazi. Ku dia ko. Bungu dimpa dia mitanu kadi na ko. Ni livre ku hana. Oh, tu n'es pas invité. Bakutêle bwabu. Nge toko tambila ntete wizi. Ka ko beto buna ka mayaka mabele. Ni ndambu ndambu beka kwe, se, tatu lungila. Beto ni bio kwa ta yokesa. Lolo bonga mayela, malembolo ma beno, me ka vutu kulu mwisa mpasi. Allez, lolo lo ka ta vutu kwe lole. Ka kuna mio na mitatu. Me bu nta tokola kwani kaka. Kesi za talu baka ku mutima. Yandi se kazolo songelaka. Kama tâ ti, ah, wo nkayulu andi. Me mpe na salongo na nasa mpe mukayulu wa meno, ngati beto nsa toma. Mbeto beto, mana sana bubi. Ketu. Kâ nge mukayulu wa ngwala kwa ta yonokena. Ka yirika mpe ku ta saka ni bu nsungu. Ntio ta kutukarisa kuma, ni matengu ma kanda. Me masiku mpe te kwakwansoni. Wutumanisa tio kwa ngolo. Kani. Abu tusina, me ni banda kwa kani, vuna kwa nisa kwa ti, bibi nsimbiri biabiansoni. Antangu kwa. Antangu tumana kwenda, me nsiri meka, kanze katula kwa. Me nsiri lukatula muntu seni. Nge bu kwenda bwana kuna mpe kule duma kwaku. Tala casier ya bière nwaka bu kwe tula bière, mpe bière za kutona casier nkaka. Ngana mbo tuma kumbatana mpe vrai bien. Buna batata na bamama, tabakala ka mikayulu mieto, ka kuna tima ti tulembana ko. Mbo tutomene. Babwingi tuzonzele ka, banzoke mpe, miaka ni miayi, baka tata, ka lufwati kandi. Nde, kasukulu. Etia. Mbo tuzonza fioti, lemvwema. Tata nsamu katêle wa très important. Sa wutêle mwana Kongo, lulendo lwa lwingi lwini. Ni ka ntwarisi nzi kuna. Pampu muna mbona ntwarisi, ka kutu kuntwarisa, wuta vukana wuta. Muna mona wuta. Wuka, tamana ba muna, na bitini bina, ka tubika nsamu. Tata Malanda, mwe tusambila timosi. Mwana wa beto. Zebi ka ntia bitubiri beto, ka mutusiri mu yandi. Kambo ni tala mani kwiza kwaku. Ka nta kumona ko mpasi, yandi wabâ wa ndeke. Yako mu lusambulu kwena wa ndeke. Kwa be ndeke beti yôkanga. Bukungusana tima tisobo. Tisobo. Titantu tiene. E titantu tio na tusongese mundele we tituwana. Bambo muturi dila, tambo muturi dila. Bizi tusongesa fourchette na cuillère na ndonga. Mwana mwana na ndonga na fourchette na cuillère. Titantu tikotele. Mpangi na yaya kani. Muna muntu na longolana. Turi kwe kuri beto bakusukula longa lo. Bala bakento. Baba kani wo kwe dila longa lo. Ni luzolo. Tia musaka bayangari. Muna luzolo mu dila longa lumosi. Tuka tuka kona. Titantu tikuri, titomene kula bwabu. Kente nti mundele, mia mbuti na kutuyikiri, mia mbuti tukwe landi, mia yandi, ponctualité, tout ça. Mingo miakaka, mbo lutana watanga livre de catéchisme. Mbo mona livre de catéchisme, mukuyu, ndombi, na mampoka na mutila. Ange mundele, yabo. Mutu tabu nkuta, e beto mutu tondele muna. Ntia mpe samita, yoko nkuta, nkuta, ntia kani. Tata, taseni butina. Wo wutêle wo ngula nsamu wena. Tata Lumumba kavukisa bangunza. Kabatambila. Bo bakwiza, bizidi. Bo bani bakwiza, ni bataridi. Mina mi tukangala, nti mia mbuti, nti mia mbi. Bampungu wa batala, mbo kayirika lulendo. Beto tala, mvula ti ta batika, il faut nsobolo ya monika. E tata, ande, marque le pas, marque le pas, ya katuka. Nsobolo. Nsobolo, tuzolo, nsobolo, il faut, mwatu, association amicale ya mwangana. Président ya nkaka. Takatuka ande, oh, ya bweki. Ese nongolo. Ese seno kwa luzolo d'abord. Ti tanta katuleno. Wonti kanisa. Tusa répéter encore accompagnement. Mbongo. Samu muyirika fupe mbongo. Kani mwana nti baka tata mbien mbongo kata bini mana. Kani, c'est très important, c'est mon mbongo. Muyirika association na association, tshimeni yirika, tshimpe toko kotela kwa pulu yirikila. Ya, ngana busi tata, bongo kwa za bongo ku matu busi. Ntati. Subiri, subiri, subiri. Ngite. Amu pete kutu. E kani biabi. Mabundu makaka tangu kulise ka, samu ni miami. Mbongo mpe salu si bamu kati la nani. Donc, beto koko tolwingi. Koko, mais bon, c'est kani taka tukweni munda. Ni mpa zi tuko se munitu. C'est vrai, vous êtes là. Mais non. Kamutu, kanti ka tati sungisa, ka tati sungisa ko. Mini buno fwana kani buno pedo diabila ngati samu tayirika. Wayira mama nkululu. Wendi. Bantu bazaba nti, oui, association amicale yo. Abangala bazaba nti, ah, c'est vrai. Bo babambukila moyo, même tepu nkululu wena na kati. Nje ko ya kuta kuna kwa Bakongo. Ah, association amicale. Ah, association amicale. Bambukini moyo. Waka zebi. Ka, ko mwini, ko bwila, mwapi. Donc, taseno ngolo, tata kasa ngolo, nuche ko ka, tusaba ngunza bako. Ba, tuze tasa, mboka. Mabundu direction zi ba nawo. Samu ni samu fweti ba na siège. Zi siège kani, vraiment, ba. Baka mwana mpeve wole, ka mwana bundu kana, koro, koro, koro. Baka mwana mpeve wole, ka mwana bundu wale, uka mbikuri. Bakutambila zita, uka ntwarisi. Bata zita mfukene kuma ntwarisi, ntwarisi, baka kama ntingani. Ambu, malanda mutunzi, ambu malanda, mwana ubelo. Kani bunda, tamana natina samu wabo, papa. On fera des milliers d'années ici, là, c'est mon kotao, mon ko mvukuluka. Ntima Mpungu ya nimeka tamina ku, zola ntima na bantu. C'est d'abord l'amour. Tuba na luzolo lwa beto beni mu ntima. Mimi te tari nti, mo bata banzangi. Kumona mpona kwa kitikiti. Ma kitikiti. Ni mo ko tu se bloquer. Mu nsamu miaku. Sama kitikiti, ça peut réussir. Donc, tiri nende. Bamindele batumisa, batuyirika mbili ya benya kwana. Mu tutengamasa mu nzila yi tuta landa yayi. Timba fita ntikasa, bango wona. Simon Kimbangu ntikasa, bango wona. Banza mwa, comme vous appelez. Emery Patrice Lumumba. Tala bantu bena ndwengi, c'est-à-dire que yandi hati yandi keri nwana, bon, l'Afrique mbi yakaza mwa Patrice Lumumba. Mais bu kata mona nsalu, tima tia nge beni. Lupangu lu me kusula kwaku, me lupangu lu, lukala meno. Mu ngolo mu tala bongela, mpasi bu ta kutumonisa. Na tima bu, na siebu, oh. Tima tia me beni, mu mpasi bu ta kutumonisa. Non. Mieno ya tu, na tina mia mbi mia mi tutakala. Gatala nge beni. Nzo ya nge beni, muntu kisi wana ko muntu, muntu wo kuna kisi, okani frigo yika beni nandika, tulo kuna kisi. Non. Ame nge beni vwiri nzo nge fweti sadirisi. Ka ba bisi tu sadirisi. Non. Ni kuna, takatukeni muna. Tabeno mbanzu za mbote. Na luzolo. Mweni samu kuyirikana wo toma. Batata na mama. Bunu bu ntele wa manisi ko. Nenka sukulu. Echa. Amicale ti? Tia. Amicale ke? Kembo. Matondo mamingi batata na bamama. Dia ntete mono tisonga, ndiena tata Nkumbu ya Nkumbu. Musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba. Nsweki ku Amicale. Mu kimbangi vo ntwalusila kumi dia mina, buna batata matilelo. Eka matondo mamingi ku beto tusariri ngolo, mu tula ku mbongi, mu laki ya lolo. Mamingi, mamingi madukiri ha kati dia beto. Bamfumu basonsomone, bantete ku mokisi, batata ntwarisi yula. Mamingi, mamingi. Ni ntia wuma twena ni ya prise de conscience kwa twena. Prise de conscience. Samu wa goma ni vulu taka Mfumu Matsoua, kasa zibula dibundu. Kâ dibundu dia Mfumu Matsoua ni Amicale. Tata, mama, bobu sariri ngolo, sonekese nkumbu mu Amicale. Bakiri carnet, bakiri carte. Tizitisa mitieno mia Amicale, tidiatila buna Amicale bu kata dinga. Bungu, Amicale kata zakasa ntima ko. Mora kwa batêle Amicale, bu ta kwe kota nge mweni kwa bo madizi, bimbevo, non, abo bwa ko. Mais Amicale, bungu diena nandi, l'Amicale a un but. L'Amicale a une mission. C'est ça. Et Amicale, c'est une association internationale. Mora batêle, ka tiena kwa timvuka tia Balari, tia ba Congolais. Kani, mais mu Amicale, mazu mamingi mabâ mo. Mindele mpe mieko miakota mu Amicale. Tabakuleno, taseno bunsungu, ngati Amicale yendi ku mantwala. Mu Amicale ka tiyaka ko, Amicale ka nsaka ko, mais mu Amicale nsamu wena neto. Mbo ka nsamu wo muturisa wana fwanakane. Ntama banza ni beto na beno tuseno bunsungu, ngati nsamu wendi ku mantwala, na wazabakana mbuka zo zifwanakane. Buna batata na bamama taseno ngolo, taseno bunsungu. Amicale miamingi, miamingi kata yirika. Mais beko, bo bu tuhana nsangu, beko ka bata moneka ko. Ka carte yena ko na carnet yena ko. Beto tasarileno ngolo, tabeno na nzaki ya kwiza ku mbongi, tabakakeno nsangu. Bangwala, ti ngwala kamoneke na ku mbongi ko, beno lendo kwe turisa nsangu ku mbongi. A ku mbongi tubele ku Amicale, nsangu zeko zidukiri kwe? Ni bobo tusarileno mu Amicale. Mo batêle, Amicale kena batata nkumbu, ka batata ngangu na bamfumu. Beto mpe sala kwa tasala, beko basa sala, beto mpe twibonga. Mais beko mpe bakwibonga mpe ha manima ma beto. Donc, l'Amicale ka nsaka ko, l'Amicale salu. Misamu mie neto, mia tula mala, ngati bo mfumu Matsoua kayangalala. Buna batata na mama, matondo mamingi, bansweki nsangu bakubikiri mu laki ya lolo, batêle ordre du jour. Tatomeno landa. Point ya ntete ya tuzonzela mu ordre du jour, vérification de présence. Point ya zole, proposition et adoption de l'ordre du jour. Point ya bitatu, interpellation des églises à la mairie. Point ya biya, compte rendu de la réunion des responsables matsouanistes, des responsables matsouanistes. Ya bitanu, bo tuzonzela, cas de maladie de Mama Nsayi, cas de maladie de Tata Yula, cas de maladie de Tata Boluma. Et 6, divers. Mbo lutina lemvo, compte rendu de la réunion des responsables matsouanistes qui a eu lieu lundi 21 juillet 2025. Retrouvailles prochaines, lundi 4 août. Et sixième point, divers. Ntama banza, tulendi, ordre du jour ya tutomo wa. Buna batata na mama, ngana bieko tukatuleno, peleko bieko tuyikeno mu ordre du jour. Mbo tukarila, bamfumu ka batomo la wa ko. Ordre du jour. Point 1, vérification de présence. Point 2, proposition et adoption de l'ordre du jour. Point 3, interpellation des églises à la mairie. Point 4, compte rendu de la réunion des responsables matsouanistes qui a eu lieu lundi 21 juillet 2025. Retrouvailles prochaines le lundi 4 août. Cinquième point, cas de maladie de Mama Nsayi, cas de maladie de Tata Yula, cas de maladie de Tata Boluma Célestin. Sixième point, divers. Mfumu Tsilelo, mbo tubangula. Tanga kwa tutokolo tanga. Abu ka bele ti lugwiri. Abu ta singasa. Kambe ka ngwira buna singasa. Abu tutoko no bangula mbo kuni singasa tu singasa. Buna, ordre du jour ngana. Toko no bangula. Mbo ta singasa. Ah, matondo. Ambe no wewe twe. E kambe, mia tuzonzela batata na bamama. Samu mia ngolo, présence bo bamonekene, mama Nsweki, nkumbu za kabongele. Maintenant, point yitatu tala ya ngolo mabundu, bata tambilaka ku la mairie ya Bakongo. Mabundu faut mabâ dans les normes. Mabundu faut mabâ na mikanda. Vwandi faut wa mu bitini bio. Maintenant, compte rendu de la réunion, ba mitu mia mabundu, ba matsouanistes, Tavukane kuku lundi 21 juillet, madiambu me koko matuvukase, buna ka batomo la singana ko bungu, mbuta yo ko kamoneke nako, ni bapusiri réunion yo, ni bapusiri réunion yo le 4 août. Bavutu bundana kuku mu tala mina mifwanakani. Buna mbo tuzonzela mpe. Ba mama Nsayi wakotele ku l'hôpital, mama wadukiri, tata mbo kabangula, tata yula, yandi bendi turi, tata mpe mora wakatele, nitu ya kwamusu. Mamingi, mamingi ta bwabana mpe. Buna mpe, ntangu bitula mbo katumwana mu zu, mu kwe bangu buna fwanakani. Tata Bolu Maselese, mbuta muntu mpe yandi mpe, nitu ya kwamusu mazono, kakuntele mbila. Examen yo ko bantumini. Docteur koko, tata ta musa suivre tata Banzuzi, ni kayuri tata Banzuzi. Aba ka tata Banzuzi, kata vutu moneka ko, bantele kani mono mwana nsangu, mbazi kamana bâ ku mbongi. Buna zo ni nsangu zazi, za zinene peleko za nguri, zita tutala. Batata na bamama buna, si nsangu za tuwiri, za tusingase, buna, mbo tubuleno makungu. Matondo mamingi, mbo tuhana zu ku mbuta nganga, secrétaire général ngati, katomo tusonsomona buna fwana. Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Matondo mamingi. Muna muna mu nsayi tuli ne. Kani matondo mu mio miyokele na mituwiri. Prise de connaissance et de conscience tabeno nayo, miamiakulu ku mbongi, mia batubangulilaka. Tabonga mu lumbu ti kwa, miamiakulu mia babanguli. Miamiakulu mia babanguli. Beto beni, tuta lembo sa nti, twenda ma ntwala. Tama mia bakula kwa, tukwenda ma ntwala. Bonso babanguli. Ordre du jour. Ma tukenge malolo, mbo twesa na lumputu? Na ti muntu kwe, na bangwala bemana. Ordre du jour. Ma tukenge ma tudebozola mu kielolo. Kitini kia ntete, premier point, vérification de présence. Mu sungamana lutangu lu twenina, bambangi. Mama, bamama mbo babonga liste yo, lutangu lo mbo basa mu mukanda. Kitini kia mizole, songa na singasa kwa mambu ma tukubikiri mu kielolo. Proposition et adoption de l'ordre du jour. Ni yiyi mbuta muntu yi kasongele na yi tukundiri. Troisième point, kitini kia bitatu, interpellation des églises à la mairie. Il y a la police rattachée à la mairie. Matondo. Mbila yeko tabakiri, luyalu, la police ya rattachée à la mairie, mu têle mbila. Salu kia bawu, mu sungamana mabundu mamansoni, mabâ mu lutumu lo ludelakane, bwe ka luyalu kabâ na contrôle mabundu mana. Ni mwe, ni bie, mikanda tufweni bâ nani. Ni bo tusongele mpe. Bamfumu, babele kuna mpe, basiri bangula. Aka beto, ntete beni baboni mfumu, aka mfumu Kongo, tikani. Mfumu Kongo yandi, adresse ya kaka, yandi wahambuka. Ka kuna ku tuna Amicale. Ambu ka Amicale mikanda, tiambe beto, Amicale ka yena ko ti tuvumbuli tuyirikila Amicale kani. Mfumu Bitsua waso yirika mwana muntu wasala. Depuis le 17 juillet 1926. Buna beto, mikanda ni mia tuwekeleke, mina misa yirika mfumu, ku mitula mbo ku ntete tu, dieti. Beno mpe luyalu mpe ntsaba nsa muntu walu, zebi. Bawu ti, ninga, wa matieleka. Ka mu hata tiri, kuna Mputu, yina nsi ya kaka. Kuku tuna Bukongo mpe yibe nsi ya kaka. Ntete mu kwe kele mikanda mina. Tukweno baka mikanda mi tukweno sa luwawanu na luyalu, mu kuku kutatiri ku Kongo. Tiena levo mbuta muntu. Tukutono zabi. Banlongo tukwamane. Luyalu e bu kazimona, ha kati dia mabundu vwanzike ka. Donc, Bo mabundu mo matekolo tibakila mu tanda. Beno babansoni kuna luka kwenda kala banlonga mosi. E bazaba mpe lusansu lu nlonga wu lulandaka beno. Bu mieka, bamana tâ ti bakoro bo, bazebi ti tu bakoro bo ti nganda, enda la wisana. Bangunza, bazebi ti batuku baka nkanda, bangunza bana enda la wisana. Donc, tikunkuni bo bitiekana ko, sila ko ti baka ko seka bwabu. Mboko wuta sa bo, fiche ko bata ko yirikaka. Adresse ko ku lwena, lubakiri autorisation d'implantation, attestation de siège. Donc, lwele futa ku la commune. Mboko, batu service de renseignement ya koko, sécurité d'État, ba mpe mukanda ko bata sinisaka. Mu turi bundu, neti photo andi. Photocopie ya livret. Nye, wele hana kuna, lusinini. Façon bana ku mpisa bo babweni. Basiri façon bana kati, basiri reconnaître kuna ku luyalu ko ni tata Mvwama. Nga mana tâ ti koro bo. Kwenda, ka bavutu yirika fiche kaka ko. Yina yitekele kuna ni muna beka kwe tsonekesaka. Tata façon bwene tata Kubemba. Bangunza yandi wukabele wa ntete. Ka bavutu hana ya baka ya bangunza ko ni muna beka kwe tsoneka. Maintenant beno, bu lweka vukana kweno beno na beno, ni beno lwaka zaba ka bulu sila. Ngati vutu kwe baka mikanda, ni buna kwa we kuna lwa kwe sarila. Buna bata wa natina. Maintenant, bungu wana sa ti beto bakiri mikanda, mbo bakana mikanda miamingi, récépissé mbo zi baza zazingi, dika vwandi. Ntia bata dinga bakutika mu musamu. Mais beto ka tata tomo toma bakunyana, ni tiyuvu tatu bateti tabi vukana tufweti vukana. Alors, mpila bata tu natina ngati twa vukana, tala vutu kwe sa titanga. Mais bakaka mpe ni manœuvre bata kwe sa kuna, mais nwana bata kwe nwana. Ntia bata tata beno munwa mu mosi, taba mabanza mamosi. Nyana, nsangu ni zo zitêle tata kaka. Tudi, yo têle bundu têle baba na mukanda. Bungu me mavutulu tame ko tata Kubemba balombele. Tala ma bundu me ko tuhaneno, adresse zena tusongeleno. Convoquer basa mabundu. Donc, bakwiza ku bandaka assemblée songele mikanda mi lusambilaka. Ngana beno bazebi, ka baluzebi ako lene mama. Wo wutêle mbuta muntu. Beto tata ti Amicale, récépissé ya kabaka ni be tata Matsoua, ya bia sutu baka bina mboko tuka direction tati, bina ku Mputu bakila bi. Bubu beno ku tabila baka mikanda mi. Donc, beto tabi ta baka récépissé ya Amicale. Mais ya beto, ka vuta ko tuvukana dibundu dia kaka, ya beto tuka sa bo na tala mabundu ka mu kota bungu, musamu wena wa ntama. Bo yirika Amicale zakaka, ni kota beka kuzi kota nsangu wa tata tasele mu nsumu. Lumbu titi mpe nganza wa tala wa bakubikiro bambuta za bantu. Bo batwekaka, liste ya basa buna, en fait, fallait tâ ti yirikila yo. Na nkumbu tusasisa, hein? Nom, prénom, matu, numéro za téléphone. Bu tuyirika mikanda mina sina lumana, hein? Sina tubonga liste, na tuli tuye liste ya ba membre na. Membre zuka za Amicale, baba fweti za, zaba. Bazeti baba ko, maintenant liste bahana ko mpe ya bureau. Ya bureau, basiri na photocopie za livret. Ni buna wilamana. Liste ya bureau yi bawu. Na liste yi bawu ya commissariat aux comptes. Yo kala sira ya matu ko. Kala kubikira ko. Lumbu ti ni bio biyilama, lumbu ti mana sa réunion kawa, bureau. Lutsonekese nkumbu zo. Commissariat aux comptes. Bakulu mana so sa tukuni so basa saisir. Ti sala, ni signature kwa beka kuzi tula. Ni bio biyilama lumbu tia wuti. Bungu, mu lumingu lu tukota mbazi. Tabi tuta hana be kuna. Statut réglementaire nangu ne tiene be ko mbuta muntu. Nde lubakisi ngatu lo ne tiene. Statut ka tukolo moneka. Yini bwa, ya ta tuko, yini statut tukolo moneka, ya ta tukolo songela ka statut ko tia wuti. Faut ta vutu baka règlement intérieur. Bi beto ka tula mwina bo. Ta tuko baka bina mata sama ta faut ta bana bi. Donc ta bangula ka ntia mpila ta kwe sari. Boko na matu, procès-verbal ya matu, ya assemblée constitutive. Nkumbu zo mpe ni zo kwa tubongaka liste zozo, ni zo tusa turikila assemblée générale. Donc, nkumbu tu, mfuso liste de présence na tutumuriza kutika ngora kutika. Tena ta munzonzi ba kutaka. Nga nzaka tala tiyuvu tio question ya wumbu tutêle. Bangulu tukele. Kati question. Tabaka na bunzonzi, ya tata na mama. Amicale bunzonzi. Ce ne serait pas possible neti bu kubaka ka mu bungu ti Amicale, ba membre beko na ba sympathisants babaka membre. Bano bu lusa dresser liste yoyo, ba sympathisants mpe fula basaka notifier mu kati. Parce que ngwiri neti ba membre kwa balendi saka signer kula mpe. Normalement, bordereau ngwe mana yoka, wo wa kulubandakane mu yitu siri mbundani ya ba amicalistes. Muntu wa wukulu faut katsonekaka nkumbu na numéro na téléphone na sexe, si c'est possible, ka sa. Ninga, lendi yayôkele bamfumu, mituwa, mia ba, bo mbe mu diambu dia mfumu bi, Tiwa, badia fwaro, bavukane, ni mu sungamana biti bibanguri, mfumu Deneti, baba munwa mu mosi, ngatu bakwenda ku luyalu mfumu, baba. Salu tia batikiri. Mboko, mba vutu bizi bundana, lundi prochain, lundi 4. Ntomo vutu landa bitini biawu bio. Titini tia bitanu. Tina tina leo. Nitu mia mabundu mana banani. Mbila ya bele kwa ko. Aka nsamu yokele ku la mairie ku neto. Tata tele mbila. Tata Kubemba Ange. Tata Miankangila. Tata Mvwama. Tata Bakela, ka tata Bakela mbangi zole ka tambikiri, yandi wabindakana wabele. Ni bo talende bitini ya tete kani, mbo tuvutu kala, tia le 4, nga tavutu zaba ka bo tukwendela ku mantwala. Nsangu ni zozo. Bungu ba batele buti, Amicale ya ntama yena. Tata Kubemba vutu kuntambila. Tele ti kani, e bu tasile ni bubu. Mabundu kwa mo mama nsoni, façon beri saka circulaire. Wo zolo ka kota kwa no Amicale nsoni kase nkumbu. Ni kaka, ni ko ti mabundu wa kote mo. Muntu na muntu kani volontaire bundu ka sambila mu Amicale ba nsoni kase nkumbu ani. Mboko verse, individualité. Versement zandi kahana. Ka tala ti Amicale musamu kabakiri. Tele mabundu mama nsoni mbila. Ni basa ti balumbulu mu Amicale. Bwisi mabundu batele mbila. Mabundu mana ma miziri. Ni yo nsangu, wuyo mabanza makende tata Kubemba ni mo mpe kasonge. Tata Mvwama nasongele mabanza ye mama. Bon, wele ta sa ti beto nitu, kuma secrétaire ka tubonga tutula mu kati dia bureau dia Amicale. Bobo ye, landi, kati wo, mono mabanza masiri. Beto mpe ka bu twena bu, beto ni ba Amicale, tala mabanza mo mpe tuhana ngati, wutu vukana tia lundi. Tasongele, bo tuyaka ngati muntu yeka mabanza mu ndiatu zivuta za Amicale. Tia lundi tuvukana tubasongele. Buna, tumabangula, zo ni nsangu. E nkasukulu. Ne yini kwa kutata. Kumana bati noko, ewu kese mwatu. Mais comme mu mabundu bakwe tuki. Est-ce que ce ne serait pas possible, basa neti ba co-bureau? C'est-à-dire, bureau, neti bo kwa kutumonaka État, mu kati dia État. Donc, muna kati dia État, mwele beni mona ba vice-président, mu kati dia mabundu ma Amicale. Kati bo bakwizaka ku réunion générale ya Amicale, kuku e siège. Bawu banataka nsangu zina basansumunaka, buna bule beleke lusansu lwawu. Bonso bu tubati noko réunion générale ne, tukwivukana na ba co-bureau bana ngati ya lomo tomo sakwa kwa monde pour rien. Maintenant, bamana bati ta mbunda ni ya ba Amicale, ba bakulu, na ba membres, na ba sympathisants, balendi kwiza, babele mu luwawanu, tala bimoko bieko bikwe yoke, mu kwe kurisi timbuka tia mfumu. Tabanza ideme ni yoyo ye nani? Individualité. Ni mu kwe se éviter empêchement zakaka. Ntangu zakaka lusiri bureau, allez, tuvutulu karisa collectivité, tutu sa bloquer bantu. Mboko ni ba bantu bena ti, mu dibundu dia bawu, secrétaire kena mu Amicale. Yeka mpe kolo. Kâ, muntu wawansoni, mu dibundu kaba, zokolo kwandi, wizi kota, secrétariat kata sila dépendre yo ya Amicale ya ngudi. Lwamona sa ti mu dibundu dia beno, mbangi ya kwe secrétaire mu Amicale, ça tombe bien. Ka yena moko mpe, kâ beno ti lusikirila na simbirila ni bureau ya Amicale. Mais il est recommandé que muna mabundu, baba na secrétariat pour faciliter les choses. Mais tant que na koko mpe, on va continuer, même si dibundu dina, ka dina na mbangi ko ku bureau ya Amicale. Maintenant, nge we membre, bureau mosi kwa ça dépend ni dia Amicale. On a kwendela bawu ki ba ma blocus, ba tuku bwana, bantu ba kabe koko mbangi mu dibundu, zolo kwa ni Amicale. Kâ bureau ya dibundu dia mukengi nzila. Comme tu le voulais. Tiens, t'as ici, mona, il y a bien individualité pour débloquer ce système. Ça va freiner, il y a tout les Amicale. Nani yawo? E ka lutondele. Ngati zulu siri ko, tokolo mutata mana. Matondo. Titini tia kaza maladie. Zia kati dieto, zitu, zitelamani Amicale. Titini tia mama Nsayi. Mama Nsayi, nitu ya kwamusu, wakota nzo, wakota pe lupitalu. Amicale, tasungamana mu ka bu tusila. Mama mpe, heni mpe doléance ya yandi. Tabele ngata mu defusu. Tafwanda ko, ka mpe, bako. Nta mona kani. Amicale, mais mama mbangi na tabi, tabi tasa, tansobuli. Ni bu tatuku songa. Toko tika. Se tasonga. Zeto ku caisse, toko tindisa mama. Ka beto ba membre beto ba mbangi, mbongo zo hana muna, hana, mu kwe fusa bulo dina dia caisse. Fonds de fonctionnement. Nta hana mama, mafunda 10. Beno le kwa wuku. Bula nzingila, beti tala sumba tala kabuna zaka bunisila kwani. Nika, doni zuluka, siri mu kipari. Mpaka ni zata dinga, zemsema. Ngeta. Zizi yo ti zemsema. Tala zo koze. Yo doléance ka, siri, tala sumba tala kabwe, bona, tala bunisile, vraiment bakiseno. Yo ni zo. Donc, ka, mafipa nitu, fioti kwa. Kina wa ngula wa sika mako. Bona moni mazu, mu kitini tia mama. Ka bu kuna nzo, kena, kwa duru kupita wakiri, kuna nzo. Kulumpi mwa muvimbila mpe wo watiri. Amicale ku mama tatelama, tahana mafunda 10. Bo batama defa, mpata me, twa, kutikene me twa, hana, tatuna mama. Kitini kia tata Boluma mpe ni diari mosi, tata, nitu ya ningana, yandi mpe, Amicale, ya ntayele, sendaka, yeka mwa nkula bilumbu. Yandi mpe, nitu, kwe nwani. Yandi wo ti 30 kavula tula ko. Mu bungu ti. Yandi tabe kavula wungamaka. Bwana ka mutombo bilokela mwa mpasi. Tabe kavula wungamaka. Bitini bia, bimbevo yandi ni haho, tiangu kasa, kamwe ka bonso mwa nkono. Ka, cotisation ni hana ka jour kwandi kena. Nge nsangu mpe yulaka, yulaka. Yulaka bina ka mu hanaka nsangu, na mu yulaka nsangu kwa Amicale. Kitini tia tata Yula, tata Yula mpe. Turiri mpe. Ka mwana ntulu. Mu mpasi waka tuririki, lukaka lwa kama kwe, sariki. Na mi ka bakuriki, tabika tula, ni mo kata ko nwani na bantu. Ka nitu, ya kwamusi ya tiri. Ngo ka sereza mwana, bakala. Tutondele. Colonne vertébrale, donc, pincement de ténèbres. Mukondo wa mpasi. Mukondo wa mpasi. Sama na bana tabaka. Katoko songisa mwatu ku l'échographie ya mwatu ya prostate. Lutila IRM yo nde vwena. IRM yo. Butu sa pesa. Bawu kotisa ku sekisa mfulu wawu. Lulambi wawu ko solo bunga kukangiri pendant 30 minutes. Ni moto ka bamana bana wungu kota ho. Na tukisa lo mama mpungu banani kintwari. Mwana wo toko ntela. Me mfumu ani bantu ni na IRM ke kasa IRM. Banko tsi wa dioka wa duka. Mbongo bonge ni kwe. Tsona foka ni ku. Jour za sunsu kuna, wa bana bana bungu kota kuna. Batomo kulambika ntana muntu kwa wele. Wabo bien. Rrrr, bakotisa kwa nzinga, bakengi. Batatu kuni mpemela mpembe. Ni kiru kwa ni kwa bubu, bubu, bubu. Reme batele mpe bia kulukani, timosi kwa tibataka. Mitiri banza mpe batele mpe bia kulukani. Bakundukisi kwa. Kuna tuka mame, nje mvuli ka mutakala ku. Kacho kuna kwa. Nje ni muje tala se luketo. Luketo lwa nje le mwatu. Aseka, aseka, professeur, comment on appelle ça? Bileko. Mutasi. Mutasi, Bileko. Nje muna ka rhumatologue. Nsonekene bilongo. J'ai fait une ordonnance de 20 000. Alors bon, il faut faire, comment, le scanner. Ah! Ku IRM ko mbele, kani, lemvo, oh, kani, misa, timbe, amene ba, kani, kani kwenda ko. Mais scanner kani sa ko. Timbi, donc, ko wa tini samo. Donc, bilongo bina mi, premier jour, deuxième jour, miti yo kan, na sili arrêté. Mona bien ta set. Donc, ntie mi mpasi. Douleur, bata nti douleur. Ti nwa mwa calme, fioti fioti, ntalamasi ntu kwaku. Donc, tia lamba, lamba, ntalamasi tukiri ku septembre ti. Kani musi natele, kani kuna tula kwaku, tata bwana nsi mbele ku makani. Mie mbi kumfiengusa ntima, nzi dukisa haha. Donc, mpasi. Bimbevo ka bambukiri ti bia ku examen kwa nati. Donc, balombele basa scanner, mutu mutu. Pourtant, osiri radio, bamwini nti pincement de vertèbre. Taka mu ntama bu, kati ya pincement. Wuni si intervention chirurgicale, wuni kati ya. Ka bu tukosa mpo atu scanner. Bena kari kwa, kwa bana tensi ngungu wa kani scanner. Parce que na siri mwa tu, na. Donc, nsomo siri wa tanda mbazi ni kari ku l'hôpital. Ni tuko mkana docteur wa tuko kunsimbisa mwa tu biopsie wa kunsa, musa découvrir quel genre de machin. Donc, vraiment, zo ni nsangu zi kwenda. Ni ngolo kwa ntu, gambi kunta zakala gaga, ni nga nta ni ngana, donc, position ya mbote ka. Donc, mu tsinza kwa mambu, ni ngolo kata ko ngana. Bono, ni nsangu zi bena mu kimbevo kani, batata na mama, tila ndevo. Dibuna balongo nke? Tama landa bunzonzi, eh? Matondo, bonso tata kabangu. Nitu, kwa musu. Amicale mpe watela, tata mu mpaya zole twa yendela, watekela tata kuhana mafunda matanu, balandila mpe tata, lombele, Amicale mbakiseno, kani mafunda 10, tamona kani. Tata, ka tumwa nungisa ko, buta bita fuku, ika tutemeni. Nta kana mafunda 10, mene ti, Amicale mu compte ya yandi, vutulu yeka mafunda 5, ngati malonga 10, mama kaka tata mbo wa, mwa defa ya bulenda mbo wa, vutula ye. Amicale mpe wa, telama wa nungisa. Buna bo babansoni batutama defa mu bitini biawu bibi, tabitwa gani. Batutama mulemvo eno. Amicale. Bo ti samu ka kubwila tiko. Bu mona faso. Kâ nge bu kubwila, dinga, dinga baku bakisa. Kâ bu dinga baku bakisa. Amba kani raisonner. Nsa tubakisa na yo kwa. Mba kani tubongela zo. Ni wa te, tata yula nti, beno na nzaki mu saka cotiser. Kati na ka diambu biri bwa, bizebi ka yelu, simbila ka yelu batikila. Bena ni hawo, bo batâka ti, tasakeno cotiser, tahana ke, tahana ke. Ka lukosola mbongo ko tolo ka bo, ni bona ti diambu biri tula, tabâ na ngangu, za hana ka mvutu, za baka ka mvutu mu diambu dia wuriri. Buna ni hawo, cotisation, cotisation. Bu tamanga cotisation baka mal à l'aise. Bu ni kubwila, bo basi. Ntiata mwini, bantu ka beri ko babwila misamu, amira ka tela mako, tabanza imanga yala mu. Batata Masamba beri ko babwila misamu, Amicale ka tana ka musamu. Bungu ti, busa bunsungu mpe, amira mpe kusiriri bunsungu. Ni wo watwena. Bana karna ku ya lunga nga tuna wa bula nsamu, Amicale ka tena ba mu nge. Bu bana nkono, bu talami. Bu bana nkono, Amicale mpe telama mpe nkono. Buna, tata wa sinu mulemvo. Amicale bungu diandi. Mu kwe tindisi banzi, batelamana mu musamu wandi. Tabakula ni musamu wa Amicale. Taseno musinsa, ngati tanunga mu mvita ye neto. Buna mu bukufi, bunzonzi bwa bwingi bu bukufi nga tukala, buna beto bukufi kufi ka tubâ, nga tusukini mu bungu ti, tusiri épuiser ordre du jour, ka tusa abuser ko, ntana na tusini mulemvo. Tutondele. Ala mbongi twena, ntete, mukanga kilokela bu tuvutu hana zuku wa mfumu ngati, mfumu za mbongi ngati, zuri siri kukele. Buna eka, bungu lwa lusambulu, beko be mukwa musunu ka lusambu kwa tiba tia ntintwari, ha manima bu tusambila bobe na nkwa musunu lusambu, tusonga kwe tata Mampungu Tulendo, bu tumanisa kitini tisukiri buna batata bamama tusiri. Walongo we nina mu nza. Wala walongo nsi wa kemboswa. Oh, kala wa. Kala walongo, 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 kala walongo nsi wa kemboswa. lukala balongo. Kala balongo, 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 kala balongo, si wakimbuswa. O banonga ku mpemba, balongo beni na mu nza. Kala balongo, si wakimbuswa. Bakulu beto, balongo beni na mu nza. Kala balongo, si wakimbuswa. Lukala balongo. Kala balongo, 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 kala balongo, si wakimbuswa. Lukala balongo. Kala balongo, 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 kala balongo, si wakimbuswa. O bakolo beto, balongo beni na mu nza. Kala balongo, si wakimbuswa. Bakolo beto, balongo beni na mu nza. Lukala balongo, si wakimbuswa. Ngeta. Ingeta, matondo kwa batata na bamama, tuzitisi lumbu tia wuti tia lumingu lwa mansuki na mangonda, babiya, mu kwizi kemesa mu Amicale. Mimi miamiansoni mba tulongele, tasene mia nsimu. Tubaka ntemo ni nataka ntemo. Mvungu mbi tiloni, ngayo, ndio tuzangula Amicale. Bo bena nkwa musunu, bena mvita, bena nkaka musu. Bena bimbevo, batweka, batulombolo kawuka, be ku makata ku nsi za nzenza, baseti milimo Amicale. Bazolo balubuka na balwenga. Bena niti na balombo na niti banka makulu. Mfoko tusiri. Dia wula nzolo talama mu lomba mu yawula kwa Mpungu Selete muna kayengele tata vanga zulu tata bensolo bena zingu. Tata, tusiri kolo kwa nge mu lomba ngolo zaku na lulendo lwaku na mpeve aku. Nge wasompela mfumu bitiwa, bitiwa bia Kongo, mu kwiza songa bunene bwa nge ha kati dia bala ba Kongo, bala ba ndombi, wadia ndefi ya mama wa ndombi, mama nde. Buna, ndombi kafwa nazo, ndombi kavumbuka nazo. Ni mvumbukulu nkulukulu ntumuni basiri timbangi te bu kayirikiri timvuka eti kuna Mputu, ti batêle ti Association Amicale. Mvula yita ma kwiza mvula 100, timbangi tia siku. Ni bu tukulombele tata, bonso minoko neka, mbikisi batata, ni bamampe biti songa. Muna mukanga nzita mosi, tabe kweto ku mantwala. Mpasi zeka zingi tama mona, buna nge ni mvutu ya beto ni kwa nge tata. Buna bu bena batimuka na bizingu. Ngonda yi tuzitsaka yo mfwilu ya Kimpa Vita. Babingi na babingi tubonge ku yisukini ni etuka. Ku bo kwinda kimpila ba 37. Buna bafwiri kuna mpila tata. Wabanzila na mama bazengele moyo, wapuri moyo na zimi mama ku yokoso Colette. Bankama kulu bana mfoko tusiri. Lumbu tia mpila ya wuyi, buna ndunzi zeka zibiziri zeka ni mpasi. Tata wubele wa kuwabambukila. Babona babo balenzi lokela tio mbambukulu moyo tata wabasakumuna kwaku. Beto mpe ba mfumu wa mbongi ya mfumu Zimba. Mu Amicale bu tuna tata. Bu twiziri. Balembolo baka nzaki tata mpe babanzila. Sambila, sala, sala, sambila. Ni tuzi nata nsamu aku mfumu zi bina mane za baza tima za baza wasa. Batata bata mabela, bamama bata mabela. Basakane mu zinzo. Bikondolo biyuburi tata, bakondolo mipata basumbila bilongo. Bakondolo bikakuni na bisansi. Tata bela bula mbembo. Butele mfumu mu beto. Zizi kiaku tukekulu kia koka mu beto. Bakaka mpe bimbevo tuta kwenda ti batwena bie tata. Mbakulu za moko za fika na nkari tuna dirila. Bisalu tuna dirila. Bala ba lukolo mayela tulombele zi bebaki. Nzi examen ma nkama kulu. Bazolo zieta ku nsi za nzenza. Nkwelelo mbutulo. Mbakulu za moko bibi ya nkama kulu tata sakumuna bieka kwaku. Vula vula mikayulu mia mpeve mia zibuka kati dieto mfumu. Ka tubandi ba mpofo tata. Kansi tabakula budiela diaku na bumpungu bwaku. Buna ma tulombele mfumu meni inga detila. Be ku tupitalu ka tubazimbakana ko be ku zinzo. Be ndambu ka ndambu batanu tuka banga mambi. Mfumu katumuka kwawu. Ka banu za bituni bambi na mbote tata singana. Mbi diatuka, komboka, vaika, mbote temuka, muna temuka, muna temuka. Mbote yala, bayala nsangu. Ni dio tulombele bonso bu twena kumina mina vava. Lungila mu miamionso na babonsono tata, ni nungusala kala nke mu kesi mayanga. Kongo dieto mpe tuyekele kwa nge dzunu kia sikisiki tata kaba. Kongo dzunu tia sikisiki tia ba. Kongo dzunu tia sikisiki tia ba. Bala ba ndombi, bala ba Kongo, lusansu lweto lwatelama lweno ku mantwala, bu tulombele ko. Nzila tuna vutukila kuna bifulu bieto kulwana sinzila kandi. Ku batata ni ku bamama. Ku kupele sanga pele. Buna tata wutubieka mvimba. Taduka na nsamina kuna tiya taku ta mpeve. Bilumbu si bikuma tata vutu bundana. Lumia nkama kulu mina luve mu beto tata bama nunungu. Bu tuvambana ka bakaka mpe tadia batombo bele wana lusakumunu. Nzaki vema yaki yaki baba mu zola mu levaka mvulu mvulu sieto e nkasukulu. Echa. Nkasukulu. Echa. Nkasukulu. Echa. Tukubamane. Ngeta. Tukunzile butatu ni butatu. Ebu? Ya. Umaguto bela kangila, kaka bamanisa ko, lwazo ka bata bulu muna. Kesa nkenge. Bati. Shim. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Ba amicalistes, taseno saka numéro ya téléphone mu liste yina ku mama. Numéro na adresse. Ba sympathisants kwa, donc, ni kwa taseno saka nkumbu mu liste.